Ruak Banta. Ipeugah ul Pulo Wéh Sabang. Ci neucom keuh pubèe dah. Bèe bubuet. Bèe buah. Wah, bèe khép. Adak bèe khép ureueng agam teutap bantai nyan tadi. Nyoe. Hai, cara meuseudeukah na dua boh beuh. Kupeurunoe bacut. Hai, kupeurunoe. Ci beuh na leumiet peugah. Ka. Bak watèe phôn Allah neupeujeuet donya nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brèe that lagoe. Lagèe that ureueng keudéh. Sang payah tasibong pantôn saboh ilèe. Sang hai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa huda wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu huda wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bèk ilèe nan teupeue arti? Geuthat budi idum. Na informasi Teungku meunyoe jak u Laweueng neupeugah haba bahasa Inggréh ipeugah. Berarti han teupeue arti. Akan peungeut droe keu malam nyoe. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan geutanyoe hirup nafah di dalam suasana tasambot uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Nah, jadi na geucipta lé Allah yaitu tujoh bahagi. Nyang keuphon adalah Toh soe Indomie nyoe? Pane Indomie lé phon. Ka teungeut nyoe. Nyang keuphon adalah indah. Nyang keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujôh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu indah untuk, kita peugah abang manyét keudeh tu. Indah untuk, na jaweueb ladôm sungai. Na jaweueb susu. Nyang beutôi peue? Indah untuk surga. Tunyok jaroe sigoe galak-galak tamong surga. Nyang galak tamong lam neuraka? Hana. Di bandum peureulèe tamong surga. Meunyoe geutanyoe tateumeung tamong lam syeuruga Allah, nyan geutanyoe barô mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya. Di donya uroe nyoe na balap Honda kadang, meunang, gohlom sempurna meunang. Di donya na meutaroh meunang, gohlom sempurna pun meunang. Tapi tatkala geutanyoe ka lewat lam syeuruga, nyan kheueh nyang kira meunang nyang sesungguhnya. Keumpat mandum. Óh lheueh nyan nyang keudua na Allah peujeuet, yaitu manis ataupun cantik, nyan geuberikan oleh Allah kepada bidadari. Na ureueng chik lôn turi kiban lagak bidadari? Mak nan turi kiban cantik bidadari? Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara laweueng nyang pakèk beudak produk Wardah. Atau jinoe na iboh ladôm beudak cepu. Na ladôm iboh jinoe beudak Mustika Ratu. Atau iboh putéh muka ka itam takue. Kok le ladôm iboh beudak My Baby, putéh muka ka itam aki. Ma meunyoe itam aki hana peue. Jeuet tasôk stoking. Ma meunyoe itam takue, tajak u keudè tajak bloe sabon, bak deuh takue, "Hai, peue jeuet mukang takue hana saban lagèe beundera mirah putéh?" Maka iboh teunan cewek beulang-beulang. Maka walaupun tari geutanyoe donya nyoe, walau lam gampông nyoe tanyoe kadang muka teuputéh ataupun meukilat lagèe bakwan baleue teucroh, atau kadang lagèe tukok u meukilat, walau lam gampông ihôi adék glowing, bèk lé na ka teupeue arti glowing peue? Glowing geusok hai, geusok, geusok. Tetapi kecantikan yang dimiliki oleh bidadari nyan han ék geutanyoe anti, mak adék lôn sekalian. Andaikan malam nyoe ie liur bidadari itetes lam donya nyoe, sungguh seumeubak wangi bèe malam nyoe harôh tawoe inoe bak halaman masjid nyoe. Tapi ci teuteh ie babah aneuk dara geutanyoe. Teungoh iéh malam. Breng. Ruah bantai. Dipeugah Pulo Wéh Sabang. Bèe bubuet. Ci neucok untuk bubèe. Bèe peue? Bèe bubuet. Wah, bèe khép. Adak bèe khép ureueng agam teutap bantai nyan tapi. Wah, bèe khép. Adak bèe khép ureueng agam teutap bantai nyan tapi. Ka. Óh lheueh nyan na nyang geutanyoe bandum tateupeue nyang keulhèe na Allah peujeuet, yaitu cahaya. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Geulap neupeujeuet lé Allah, yaitu untuk malam. Nyan malam meumeri, nyan aneuk muda ho dum, na malam na uroe. Nyan meunyoe tanyoe geupeujeuet malam, nyan untuk istirahat, uroe untuk mita raseuki, kan? Jadi jinoe lôn kalon bak keudè dum, hana meuri lé teuh uroe teuh malam. Ladôm kadang kacok keuseumpatan preh malam minggu sabe, jak tueng aneuk dara gob ngon Honda R25 toh, R Honda 25 nyan. Meunoe Honda nyan. Iba aneuk tanyoe keudeh pui likot Honda deungon gaya-gaya cangguek pop likot. Troh keudeh-keudeh bak teumpat rekreasi, meunyoe tajak ngon awak na péng ka jeuet lai tanyoe pui taboh. Meunyoe na péng meunan kheun na. Oi, peusan gurah hayeue-hayeue, ma meunyoe tajak ngon agam hana péng, peue ya taboh? Hai jus, jus peue? Justru hana péng, wéh putéh mantong. Nyang modem-modem nyang hana péng. Maka beumeuri geutanyoe na uroe, na malam. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Nyan hana payah boh pulsa nyan. Nyan free. Maka uroe kiamat keulak singoh geutanyoe barô geutanyoe ho taba nafah nyan. Lewat moto sabe, pai peugah seupal lom nyoe. Ka, tapi kontrol keunoe hana peue, bék glin ngon moto lewat. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum. Ladôm gampông ditakheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geuciki ék dong keudroe ladôm. Gampông nyoe hana nyoe. Ngop-ngop ureuëng kheun até takheun nan Nabi Muhammad, meugeureutok panggong nyoe. Beuneuteupeu bahwa lam syeuruga singoh na boh kayée geupeujeuet lé Allah deungon nama boh Haulab. Peue boh roh? Kon boh songlap. Boh Haulab beugöt-beugöt deungoe walau teungoh lewat moto. Meunyoe kira-kira ék geupeunyueng, ka meusumpai, buka bacut jilbab. Ataupun ladôm ureuëng jinoe le that-that EQ ka meujampu ngon ék peunyueng dum. Maka ci buka ilée bék salah. Peue boh nyoe? Ha, bék peugah-peugah teuk boh songlap Teungku Saiful Mulyadi, geujak idéh dari Aceh Utara, troh keunoe u Laweueng, geupeugah boh songlap lam syeuruga. Jadi beugöt deungoe boh Haulab. Boh Haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh Haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh Haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Peureuseh lagée ureuëng gampông geutanyoe, até takheun nan Nabi Muhammad, ngop-ngop ureuëng kheun tanyoe. Lé nyang lôn tuan muliakan, yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Lôn kalon Teungku Imum droeneuh gagah keudeh lagée bak filem Bari Prima Afet Bangun. Ladôm Teungku Imum tajak lam gampông, dua langkah ukeue lhée u likot. Teukeudi na peumasalahan rumoh tangga troh inan, "Teungku Imum, Teungku Imum!" Peue keuh Teungku Imum tuha? Peue troh that keunoe? Ilôn na masalah ureuëng lagau Teungku Imum. Teungku Imum tuha bacut. Paham kau yuk deh. Maka cocok Teungku Imum lagée nyoe. Dan lôn deungoe sampai troh u Aceh Utara, nyoe merupakan Teungku Imum termameh dan termuda. He he, lam geutakat lé peurumoh Teungku Imum teupeu droe nanti. Ladôm bék Teungku Imum maté teungoh buleuen Ramadhan geudong imum nibak tuha. Ibu gagah Teungku Imum, meuseu aneuk muda Teungku Imum muda-muda, idong imum taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dek boh iti tinggai cocro boh manok. Breh deungoe, ka geupapu, geusangsu, sungku mak Daud nyan. Greh jitho bajée bagah jih BBH ka meusoe luwa. Troh keudeh meugeujeuet keu lurui jipoh indot. Hah? Bajée, bajée ka BBH luwa. Hah? Isok jibalkon bom isok. Kheun hai model baru. Keunan jinoe jilbab, isok-sok meukarat tu. Karena peue tergiur. Meunyoe Teungku Imum ideh ikeue bak geude imum. Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng likot paham cukée-cukée. Ka geupap ku. Sang jadeh lheueh taraweh nyoe poh 11. Geutanyoe geuleuek sikeue tamah na. Man meunyoe geudeungoe Teungku Imum tuha paki ikeue, bak geupike-pike ikeue gobnyan meukerat lé gobnyan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wajahtu, wajahmu, beutôi-beutôi. Nyan teuka meukheun wajahmu, soe tanggong jaweueb deungoe. Maka adak ka tuha, ba tuha keudeh. Adak meu'èk, meu'èk. Meusé brat that meu'èk, tapeudek ju ideh. Prip likot. Prip. Latée kuibung keupui pike kée geuta apui, ya. Maka adak tuha, adak muda, tetapi tanyoe bèk tageungkeue keu gob. Tapi troh lôn keunoe bak malam nyoe sangat berbahagia karena lôn kalon Teungku Imum droeneuh han lawan geureuta. Keunan ladôm masalah rumoh tangga ka troh bak Teungku Imum keunan. Nyang ka jeuet cit meunyoe ureueng-ureueng nyang jak meuseu troh keunan na masalah ngon lakoe, tathok pintoe meuseu. Model thok-thok ka jeuet lah, main thok-thok pintoe. Nyang gli teumaén klik bak jalan deungon na masalah keunan. Plueng ideh bak jalan ka klik. Bah Teungku Imum peurumoh geusém bacut. Abu, peue lé su luwa, sang hantu genderuwo ka trok. Ka éh jauh hai kon nyan, nyan hantu vaksin 19. Ah, beuna lé gaya peurumoh gob. Nyan teukeudi na jantongan peurumoh Imum paki. Nyan teuk gobnyan paki bak buka pintoe meuseu pike hantu ka reubah paki nyan jantongan. Maka meunyoe jak bak rumoh Teungku Imum, bèk klik-klik di bak jalan. Tapike su hantu. Troh keunan rumoh buka tup, tup, tup. Bilang di pintoe klik. Bak buka pintoe. Puh, bèk siap klik lalu Teungku Imum. Nyan meunyoe Teungku Imum nang gadang-gadang katai bacut nyan kira laju ngaleh nyoe baru lubub-lubub neupeudua. Nyan maka cukup hebat gampông nyoe, mudah-mudahan meunyoe Teungku Imum lagèe nyan, lôn yakin that-that pemuda daerah nyoe juga sangat luar biasa. Siap teuk tabi keu awaknyan, yaitu penghormatan. Oleh nyan nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan, nyang ék mewakili Geuchik bunoe pih lôn kalon luar biasa geupeugah haba, kupike gobnyan pendakwah teungoh latoh iék bunoe. Takon-kon droe sama Melayu. Meunyoe lagèe bunoe geupeugah haba, keupeue nak tueng lôn dari Aceh Utara ke? Lôn tuan muliakan juga kepada Teungku Mukim, dan juga kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan kepada Bapak Kapolsek lôn kalon bunoe na nyang bajèe loreng ho ka. Luar biasa, jareueng na teuntra-teuntra nyang lagèe nyoe bak dakwah maulud jak duek. Mudah-mudahan Bapak Danramil beugeubri lé Allah. Oleh nyan teuma kepada Teungku dan sahabat ulôn tuan, saudara seperti lôn saweue keunoe, dak saweue gampông keunoe, saudara lôn teumpat Teungku Adi. Maka nyoe lah lôn saweue gampông keunoe, maka malam nyoe teukeudi lôn dot droeneuh neupeuidin beuh. Karena ureueng woe gampông kan biasa. Maka bèk neuwoe-woe ilèe, meunyoe neuwoe ilèe teuka jai bak syuting malam nyoe hai. Sabab lôn deungoe gampông nyoe ipeugah ureueng beuet luar biasa hebat ipeugah. Dan dari informasi daripada gampông daerah nyoe nyang paleng jeumot beuet adalah gampông geutanyoe nyoe, nyoe meunan. Dan geupeugah ladôm meunyoe na dakwah, nyan na geuwoe ilèe sampai geupeugah awai geuwoe teungku barô gadôh ureueng nyoe meunan. Ha. Lhôh sigoe-goe keudeh, nyang woe-woe tunyok dah. Ah, cara Abu Lahab, ah, tunyok. Nyan yakin sidroe di woe Melayu. Nyan neujaga bandua bu nyang beudôh-beudôh malam nyoe, siat teuk neutunyok jaroe laju. Meunyoe nan beurati gobnyan baiti, neutamah ju baiti Lahab. Nyan beureutéh ma hai woe Melayu. Nyan keuh teukeue cukée ngon. Jak tawoe sigoe, man 10 laju. Nyan soe taboh na? Ilong tong boh keudroe, serak-serak keudroe laju. Dan nyang ulôn tuan muliakan yaitu kepada pemuda-pemuda. Lôn kalon panggong malam nyoe that tagrôp-grôp seupôt kong ibeugöt. Dari bunoe seupôt ka ikek, dari idéh lôn kalon ikek lé bèk singam, bèk singét teungku bèk ruyup. Dan lôn kalon na nyoe lom pemuda bandinoe antusias na acara yaitu santunan yatim luar biasa. Dan mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumirah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Ka surak aneuk, ka surak ka tamah jeulamé ka. Nyan mak neukalon nyang aneuk muda nyang kira-kira na jak beuet sigoe minggu sigoe keunan jineujok. Lhèe-lhèe manyam iteungoh kon jeuet. Peue susah teuma kon jinoe kon kana péng gampông. Masalah soe kama teuh tanggui teungku geuchik teungku imum. Hai khém tu. Tapi neukalon aneuk muda toh. Neukalon aneuk muda nyang sigoe minggu sigoe na lah bak pengajian. Bék aneuëk muda ladôm teungoh geutanyoe lalo-lalo bak jak beuet, ijih lalo main chip keudroe. Nan turi chip daerah nyoe? Lôn peugah bacut nyoe buleuen nyoe bék enteuk nyoe kan? Nyoe jeulamé ka meuhai tu nyoe. Meuseu na kadang aneuk muda hana keureuja galak keu aneuk droe bak ijak meuhan. Hai mak, ku galak keu aneuk droe, padum lé jeulamé aneuk droe? Oh, tujoh manyam. 17 aku ék. Hah? 17 ék tujoh tadi. Nyan hai seulangké lé. Ke, ke, keunoe lé, ke, ke, ke. Hai seulangké singkat kan ke, ke, keunoe lé, ke, ke. Bék lé jih ka peugah lé jih kujok aneuk lôn tujoh manyam 17 lakée. Bék lé, peue péng lé jih. Geupeugah seulangké, halah nyan ka péng chip. Seulangké lé dah geuteupeue putra chip. Geupike lé seulangké chip nyan C calon, H harapan, I ilamar, P penganten. Ipike lé seulangké chip nyan calon harapan ilamar penganten. Ka keuh beureh geupike lé pak seulangké geuba kupi-kupi tanyoe. Nyan arti chip. Pane nyan arti chip? Arti chip nyan chip nyan uroe nyoe ka geupeuhareuem lé para ulama. Ho aneuk muda dong. Bék tapeusalah aneuk muda, meu ureuëng tuha na main chip lawét nyoe. Bak jalan uroe nyoe ka keulim ratib, lalo bak jalan, jackpot super win, jackpot super win, jackpot super win. Nyan bak ja, ho jadi dak roh bareh roh. Nyoe pasti na dukon lam gampông nyoe. Nyoe ka itéh ileumèe hana peue kupeuduek lé beuh. Nyoe pasti bayeue lé péng chip nyoe meulayeue. Jijeuet tapeugah teungku chip bacut péng chip. Chip nyan ka geupeuhareuem lé para ulama. MPU geusahkan chip nyan hareuem, saboh bé ibloe 70 ribèe. Nyan chip nyan. Ha, saboh bé 70 ribèe. Meunyoe teukeudi sigoe-goe item roh dari 70 ribèe, meujibi teuh teungoh malam preng, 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 bam roh poh 3 malam. Ibayeue 700 bé bayeue. Yak gantoe lah 700 bé nyan tinggai peubloe, saboh bé 50 ribèe ijo aju. Nyang keu nyan jeuet keu jeulamé lakée bunoe keunan. Tujoh manyam tapeutaba, 17 jiék tanyong peue péng. Bèk enteuk neupike chip nyan lagèe nyoe calon harapan ilamar peuganten preh tanyoe kon. Tapi chip nyan adalah C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup di dalam penjara. Baru malam pertama iwoe ka idrop lé polisi, ka lam kerengkeng pihak gede. Na lôn tegur lé nyoe aneuk muda, gadoh lalo kah ngon chip. Alah teungku, ilôn bak chip nyan hana kupike laén teungku. Putra chip? Hai kupike bak geukhem kakek. Hai gerak. Hai gerak tu. Bukon bak jih hai. Meunyoe alasan masalah khem kakek, ikah keu na kakek keu rumoh. Kakek droe keuh, kajak bloe jeureupok mantong sineuk, kupi 5 ribèe. Ka bloe bakong asoe 10 ribèe culok lam geuteueng. Ka bloe ruti goh mantong 5 ribèe, 20 ribèe modal. Ka puwoe rumoh nyan 20 ribèe modal, sampoe seupôt geutem khem kakek geutanyoe. That yo teuka uroe nyoe. Judi meunyoe geutanyoe meunang, geutanyoe geutagihan teuk, talo, peunasaran, maka han putôh-putôh bah judi. Meunyoe Roma kheun judi menghancurkan keimanan. Neuturi Roma. Awak gampông lôn Sawang tinggai. Tapi minah Jakarta pun peugah mai. Uroe nyoe cukup sayang aneuk muda, uroe nyoe tan keureuja lalo, deuba keudeh lalo ngon chip, maka lôn tanyong sigoe teuk bunoe, meunyoe biet neutanyong meunyan péng chip, bèk neutem. Nan deungoe mandum, meunyoe jadèh neutem ngon linto meu'en chip, icok péng nyan, ipuwoe keu aneuk tanyoe, ipajoh lé aneuk tanyoe, ipajoh linto, singoh meuhamil teuk aneuk tanyoe, nyang keuh nyan tilahé singoh, meunyoe lahé, nyan keuh nyan aneuk bé. Man peue arti bé, ci neuboh sa arti bé, peue arti bé, bé peue? Bangai, beutala? Itakengon malam baroe kan, di tangse. Bangai, geusok ureueng inong, bieng lom. Berarti hana geuteupeue ureueng nyan. Bieng geuh. Bé bangai aneuk singoh, bé bakoh, beutala meunan? Beutala meunan? Ah, bodoh, ha, berarti bangai geuboh lam Indonesia bodoh. Beutala laén, mangat peugah haba gampông nyoe. Ah, bangai, bodoh udah mah. Ah. Bèk lé, na brat mantok tu. Bodoh. Apa lé? Bangai. Bodoh saboh tu bèrèh. Keunya hai tu pugoe ureueng. Bèrèh. Ketimbang ureueng droe tinggi-tinggi dia tanya. Ha, B peue B saboh tu? Abui! Nyan nyang kupreh-preh adak na seudeukah mana nyang beujeuet dah aku. Maté ureueng ka jeuet keu bui göt. Nyang keu jih peureté singoh geutanyoe peugöt meuseujid itam. Geutanyoe teungoh-teungoh takeureuja tapeugöt meulasah itam. Kareuna nyan kon lé keuturonan manusia, tapi nyan adalah ka jeuet keu keuturonan bui. Seupôt aneuk bui nyan, nyan cuco seukat kekek seukat. Lét ma geudum. Maka Nabi seunang geuh uroe nyoe teungoh taperingati uroe lahé Nabi, na teungku-teungku dakwah geuyue peubleuet dum mata-mata ureueng-ureueng uroe nyoe nyang ka até ka maté. Teuh até maté, uroe nyoe mak dakwah Yahudi hana idong lé lôn dakwah uroe nyoe. Lôn peugah bacut. Dakwah Yahudi uroe nyoe ka lagèe lôn dong uroe nyoe. Memang nyoe masa Rasulullah jameun. Geudakwah Nabi geutanyoe jameun cukup hebat sampai troh peulosok. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe saban cit u peulosok. Tapi dakwah Yahudi hana saban lagèe lôn dakwah malam nyoe. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe nyang peurtama rot segi televisi, nyan dakwah Yahudi. Hai bèk ilèe turi televisi. Uroe nyoe bak televisi cukup le carông ureueng meucinta bak TV. Carông meurampok bank uroe nyoe bak TV. Na neu-eu. Neu-eu jinoe hai. Hai patéh lé lah aneuk miet adik-adik kapai keu nyan. Seulama na TV hai patéh lé adik kapai teungku. Jameun geutanyoe teuh beuet teuh lewat kapai nyang bah hai. Kapai! Ka tiek adék saboh! Nyan geutanyoe jameun. Aneuk jinoe na reutak-reutak nyoe jak hôi kapai lewat. Ilôn sigohlom na TV jameun lôn teungoh main bola, teungoh keuneuk peulop, payah dong lagèe dong Ronaldo meunoe kudong. Lewat kapai. Kapai! Ka tiek adék saboh beuh, oh dua boh beuh! Nyang keumbar beuh! Woe lah rumoh sidroe ku, kukalon mak uka teuéh. Meusu aneuk miet sampéng, kua, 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 aneuk miet. Kuplueng bagah, "Mak, mak, mak! Peue jeuet ka reubah nyoe, mak? Hah? Peue jeuet ka na adék nyoe sampéng, mak?" Nyang keuhat nyoe hék that-that, mak, jak sambot adék itiek lé kapai. Jadi mak peue jeuet reubah, peue karena lôn teulat that lôn hôi mak nyoe. Nyoe teulat that ka hôi kah bunoe. Maka papa ku sakét ka reubah ka ju. Peugah bunoe teuboh rumoh ka hôi bak di meundop bueng baju lam keuleumbu. Patéh lah droe kunya adék itiek lé kapai. Aneuk jinoe patéh adék itiek kapai ni gua patéh. Pane lé patéh aneuk jinoe. Kali kalon bak filem pernikahan dini. Kali kalon bak filem Ikatan Cinta. Yes, hai, sama filem Ikatan Cinta. Arya Saloka. Ka jeuet lôn keuneuk tanyong lé tiga beuh. Ah, soe nan rah peurumoh Nabi nyang phon? Pane ka tijah peurumoh Nabi nyang phon? Soe peurunoe keuneuk ureueng? Nyoe ka panah payah-payah jih iwan lé. Phon eu keunoe? Hai, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Kupinah miet malée tanyong soe. Pane ka tijah peurumoh Nabi nyang phon? Soe peugah? Ah, carông ka. Kiban sigoe teuk? Kiban sigoe teuk, kiban? Peue cit teungku nyan? Keudeh WC lam ka dua. Nyang beuhe aneuk miet uroe teuk, jeuet boh geusyik jih nyan. Masa droe ditentang, peue cit teungku nyan? Ka lôn jaweueb. Kiban lom teungku? Teutap jinoe. Siap, langsong tapeugah tanyoe. Maka tapeudong lé ureueng ngon tanyoe. Nyak geutem boh seudeukah sateuk. Ka. Nan peurumoh Nabi nyang phon adalah Siti Hawa. Ya ka? Hai, hai, bèk ilèe, soe lé peurumoh Nabi phon soe? Mampu cit ka Adam. Mam peurumoh Nabi Adam soe, mak? Oleh Nabi Adam, Nabi, ka? Peurumoh keu soe? Hai kah, peurumoh Nabi Adam soe? Bunoe sareman droe keu soe? Itu tiok lé. Lôn ulang sigoe teuk beuh. Ilée. Até bék sampai ibalot. Geutanyoe uroe nyoe meunoe, geutanyoe pikeran los lé nyoe. Bék ibalot geumeunah ilée. Meuseu kutanyong lé lôn, "Hai, soe nan ilée peurumoh Nabi Muhammad nyang phon?" Keu nyoe? Barô neujaweueb yaitu Khadijah. Tapi bunoe kiban kutanyong, soe nan peurumoh Nabi phon? Man Nabi phon soe ilée? Adam, nan peurumoh soe? Mak keupeue doa ngon lôn? Tiep jih lé. Berarti pike lé parabola mandum beuteuhah beuh, beuteuhah lé mandum. Nyoe sang teungoh seuga-seuga ureuëng langsung tapeugah masalah seudeukah jih lé beuh. Bèk lé teulanjut that nyoe. Ulée-ulée beuh. Ulée bacut bèk gadôh tema nyoe. Ka. Jadi pat beda aneuk miet jameun ngon jinoe neuh. Aneuk miet jameun ipatéh. Teukeudi kadang na buleuen peungeuh aneuk miet awai kan? Nyan ka imè cang ceubiet aneuk miet awai. Cukôp polos aneuk miet awai. Até ka buleuen peungeuh meunan. Cang keuceubiet keumilu keumilet tampôk mè seuleuh bu nyoe pet. Ha, neupet hai. Ka aneuk miet awai, ijak bak bintéh aneuk miet awai meunan, aneuk miet awai, ha. That polos aneuk miet awai meunoe, ha. Kah pet, ka payah pet jih. Ijak keudeh mipet lé jih. Gèt. Sah! Wah! Lhèe! Na sidroe nyang limong, nyang limong mah hana mo deuplueng jih. Ka palô, ka palô. Kayôh hana mo som lé ka peunoh ureueng. Ikheun tu, "Hoi, nyan bèk ka bleuet-bleuet boh. Meunyoe ka bleuet, jeuet keu mata uleue boh." Meutamah ceulipéh meunan pali keu jeuet mata uleue kèe. Mong! Nam! Jôk! Até ka trôk tujoh na aneuk miet ka lheueh trôk plueng jih nyoe. Até meulewat teuh sidroe ureueng, ureueng inong. Geukheun, "Hai, peue lé kah nyang ka buta-buta keuh?" "Pane ka ikang trôk plueng lé nyoe mè ceubiet." Jadi, habéh masa lewat nyoe, hana trôk plueng. Ka plueng keunoe ka lheueh jak trong lôn ka lheueh. Iduek aneuk miet nyan lé jakrong meunan iduek, iduek keureuh seungab that aneuk miet jameun. Aneuk miet jinoe neuteujeuet. Teungoh main-main jang jubui. Hai tuha meusom lé. Ka plueng, ka plueng. Keunoe ka lheueh lé jakrong lôn. Aneuk miet jinoe bha minueng. Lheueh inueng. Ha? Ada barang bèe. Aneuk miet jinoe. Nyoe lôn lam ureueng inong. Ha. Peue nyang tajagong nyoe? Aneuk miet jih. Na beda aneuk miet jinoe ngon jameun. Aneuk miet jinoe meumaôp, tapeugah bèk kajak keunan hai. Na maôp. Buah, maôp, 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 maôp. Maôp bila lakèe mamoh geutanyoe, teubayang maôp jameun raya boh sapai mata teubli lom. Aneuk miet jinoe maôp bila lakèe mamoh. Maka teungku-teungku sigohlom troh maôp keunoe cit deungoe keusiap bacut. Nyoe siat teuk na panitia masjid jak lakèe seudeukah, engkah. Nyoe cit kalon-kalon, nyoe lôn troh dari idéh bunoe. Lôn pike kon, gampông nyoe bunoe kon dakwah, pameran. Ubé nyang lôn dakwah, lôn kalon paleng beda ureueng meukat gampông nyoe. Gampông laén ladôm cuma meukat kacang, jagong, es krim. Tapi gampông nyoe, trôh bak bajèe-bajèe daster na kalon nyoe. Na bèrèh. Ilôn kupike kon dakwah malam nyoe pasar malam. Kujingeuk lom geupap meunyoe keunan boh pèp-pèp lagèe lôn tahu lom nyoe. Biasa ulang tahun boh pèp-pèp nyoe, tapi gèt ladé gèt peugah pèp-pèp lagèe nyoe ulang tahun aneuk geuh nyoe. Tapi ladôm salah gunakan roh até ulang tahun aneuk, bèk salah teupat bak nyoe bak teuk lilén lagèe salah nyan kon tradisi geutanyoe seperti jeuet. Nan deungoe. Nyang hanjeuet toh. Até teuk lilén keunan ya. Bak pruh, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Keunan. Nyan paleng bahaya, tamah di sampéng, bèk nyoe aku na kiban cit. Happy birthday to you. Lahé aneuk singoh meuhi di tuyul. Jeuet tapeugah tanyan kiban cit taeu teungku meudua droe tayue baca, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Jok aju boh pèm-pèm 10 boh. Nyoe meunan jeuet. Bèk ulang thôn uroe nyoe, troh keudeh-keudeh peusan kueh pui kheun nyan black poro. Pui kheun saboh teuk. Pui kheun peue saboh teuk? Krowing pui kheun kueh nyan nan. Nyang meugeutah nyang itam, bukan, Yun? Brownies, brownies. Kadang-kadang hana abéh lé koh tiup lilinnya, cok kueh-kueh meugom teuh bak ngon bham bigom muka. Baik jih ka lagée monster. Keupeue ka gom keunoe? Icok manok jih meucrot deungon bham ka beureutoh lé na boh manok jih bak ulée. Tapi ke sika troh berarti alien. Nyang hanjeuet, tapi meunyoe na ayam penyet, ayam geprek, ya eu teungku dua droe, yue meudoa bak rumoh, nyan jeuet ulang tahun. Lôn ulang sigoe teuk, nyan jeuet ulang tahun, tapi bék neupakek-pakek tradisi awak ha, meucarông. Nyoe masalah seudeukah, beudôh-beudôh nyoe, ladôm ureuëng até ka meuseudeukah nyan ka pura-pura wieng, wieng, wum, wum, sagoe jih laju. Hana bayang na panitia, tulông siat jak dong keudeh laju, sabab ladôm ureuëng na meunyoe bak bagian seudeukah, bagian kalon 'oh ribée lhée goe meudawai keudè baru lewat. Nyoe sang paih nyoe. Meugeutiek teuh 'oh ribée lhée goe meudawa. Cok lé panitia meuseujid, abéh patre bak tuka-tuka péng beukah gobnyan dum. Teupeugah lé meuseujid tanyoe. Ka, satu, dua, tiga, panitia ya untuk mita sumbangan untuk tabangun masjid geutanyoe, bék tapreh daripada pemerintah. Bak malam nyoe, nyoe keuh nyang tinggai uroe kiamat kelak singoh mak lôn sekalian, abu lôn nyang berbahagia. Uroe kiamat singoh mata uroe sijeungkai teuk. Óh lheueh sijeungkai na reuôh manusia singoh ék takue, na reuôh manusia ék pusat, na reuôh manusia ék teuôt, na reuôh manusia singoh ék keunoe. Tapi nyang yö lôn singoh lam padang mahsyar nyan na lhée boh golongan manusia. Na manusia ijak ngon aki, na manusia meu-eu, na manusia berjalan dengan muka mereka. Geutanyong lé para sahabat, "Wahai Rasulullah, kiban cara ilée manusia singoh ijak deungon muka?" Maka Rasul neupeugah, "Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan kaki-kakinya, dan Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan muka-muka mereka." Man meunyoe tanyoe jak deungon muka boh idong u yup, ie reuôh itreun dari ateueh nyan lam boh idong laju. Maka deungon na tameuseudeukah uroe nyoe akan neubalah lé Allah uroe kiamat kelak. Soe nyang tem jok keramik teungoh-teungoh seuuem lam padang mahsyar, ka troh lé keramik. Teungoh-teungoh seuuem lam padang mahsyar, na tajok tiplek dua krek, ka dirui. Ladôm na geujok kadang pipa ie, meugeumumat geupos, di blah di. Cuma bék preh masalah pipa ie. Pahala nyan geusingoh geugantoe keupada geutanyoe. Ho lé panitia ka? Panitia ya theun bagah laju seudeukah, meunyoe hana ka theun eunteuk abéh geubloe jagong, kacang dan lain sebagainya. Keu aneuk bunoe kujok péng 10 ribée kuteupeue inoe kon dakwah mantong, tapi na pameran. Eunteuk alasan ureuëng nyoe pané teungku teulat that niat theun jak jinoe bagah laju. Nyang hana geutem jo neudong inan nyak kutunyok ureuëng nyang keu nyan ureuëng kriet, budok culok. Nyoe bék peugah-peugah ureuëng Pidie kriet, malam baroesa kamoe dakwah Pidie, ban tabuka seudeukah ka troh 4 juta. Bék peugah-peugah ureuëng Pidie kriet. Theun bagah siat teuk akan tapeuman Ya Allah, wiwi uneuen geutiek, subhanallah. Ya Allah, hana goe kriet u gampông nyoe. Hai, cara meuseudeukah na dua boh beuh. Kupeurunoe bacut. Hai, kupeurunoe. Ci peue teunak neumiet peugah. Ka. Bak watée phon Allah geupeujeuet donya nyoe, donya nyoe han timang singét keunoe, singét keudeh, sehingga geupeuduek teuk di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah kon geulungku hai. Gunong. Hai jeuet nyoe tapinah siat kiban. Ubit oh na peue boh, ubit neh dah ubit keudroe beuh. Ka beureh. Ka. Óh lheueh geupeujeuet gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, maka teutablah donya, maka gunong nyoe adalah labang Mak, cukôp sayang uroe nyoe takalon lagée Bukét Rata Lhokseumawe, nan-nan uroe nyoe lagée nan Bukét Rata. Ubé nyang na gunong-gunong uroe nyoe ka abéh jikrok dan ka saré. Cukôp yo lôn mak, meunyoe labang donya manusia ka abéh jibot, nyoe meunyoe gumpa di bumoe Aceh nyoe, hana kong lé bumoe nyoe mak. Pulong-pulong karai peudong, yaitu jalan tol. Ubé nyang na gunong-gunong ineuk krok lom, maka gunong meurupakan labang Tapi uroe nyoe mak ka abéh ikrok dum. Bak watée nyan geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada gunong?" Nyan, rupanya gunong mak. Meunyoe Abu hana peuduek gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, meunyoe taéh malam nyoe inoe laweueng nyoe, bak tabeudôh ka keudeh grong-grong. Meupat mandum, meuseuhana gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, taéh rumoh tinoe bak tabeudôh beungoh ka keudeh kota Sigli. Sabe-sabe meutuka silop tanyoe teuh beungoh. Sehingga geupeuduek teuk gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, teutaplah lagée nyoe uroe nyoe, maka gunong meurupakan lambang dunia. Maka para malaikat neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada gunong, itulah beusoe." Ha, nyoe nyang krok-krok gunong kon beusoe kan? Ka hantom deungoe atong mikrok gunong nyoe? Ha, oleh nyan geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada beusoe?" Maka Allah neujaweueb, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada beusoe, itulah apui." Nyan geupeupande daerah lôn, até keuneuk koh beusoe nyan kon ngon geugajoe koh, tapi ngon apui. Maka bak watée nyan geutanyong lom lé Allah, ya Allah, geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada apui?" Maka neujaweueb lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada apui, itulah ie." Maka até tutong-tutong rumoh neukalon, jiplueng mantong ubé nan raya, nyan su wie, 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 bék dipike keureupuk jengek dalam kon. Nyan ie dalam. Geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada apui?" Maka neujaweueblah nyoe, yaitu angén. Maka, nyan angén. Nyan angén. Pat aneh angén ka deungoe neuh. Makhluk ciptaan Allah nyang leubeh dahsyat daripada ie, daripada apui adalah ie. Nyang leubeh dahsyat daripada ie adalah angén barat sigoe bakat u barat, angén timu bakat u timu. Maka geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén?" Maka neujaweueb lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén, daripada ie, daripada apui, daripada beusoe, daripada gunong. Itulah anak keuturonan Nabi Adam nyang imeuseudeukah deungon jaroe uneuen nyang han teupeue lé jaroe wie." Rupanya nyan. Maka siat teuk até troh céléng-céléng lagée nyoe karton, nyan rot jilbab laju keunoe sineuk plap, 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 plap keunan si manyam. Cuman bék cit eunteuk lheueh teubiet bak dakwah nyoe cukéh ngon até woe, hai, hai, na kakalon na nyoe lam karton nyan meubli-bli, ata geutanyoe si manyam. Nyan hana lé. Maka geutanyoe bék teupeue keudeh tiek aju ataupun teungoh napah that-that geutanyoe nyoe beurinfak keupada rumoh Allah. Bék ladôm ureuëng ka bée tanoh mantong bloe tanoh lom. Ulang lé gata. Ureuëng ladôm kop kaya-kaya ka tuha ka bée tanoh mantong bloe tanoh lom. Keupeue tanoh lom ka tuha? Cit lam tanoh singoh éh. Maka na harta tinggai dua, neujok teuk yaitu bak lagée nyoe, neuwakaf, insya Allah uroe kiamat kelak nyan kheueh nyang akan tulông geutanyoe. Bék gadôh pokok, óh lheueh nyan dakwah Yahudi lom. Bahaya jinoe kai peugah meunyoe peureulée bayi tumbuh optimal, iyue peuduek handset peundengaran bayi nyoe nyang bahaya. Ci deungoe mak, abu ho. Abu. Ban-ban nyoe bahaya that kai peugah meunyoe peureulée aneuëk teuh teungoh hamil, beutumbuh optimal, aneuëk beucarông, nyoe iyue bloe handset, iyue peuduek inoe bak pruet. Nyak singoh bayi nyan até lahé peugah carông tumbuh optimal. Na troh gampông nyoe kah? Bék neucok. Nyoe ka jeuet cit meunyoe teungoh beuet, ka jeuet meunyoe teungoh beuet, meunyoe teungoh beuet. Bak tapeuduek genset keu ibu hamil, faham tapeuduek su beuet ka jeuet. Tapi takot-takot lewat lagu bangai paki lagée nyoe meuseubab peuduek lé mak. Faham, meuteungeut teuma ai teungoh lewat beuet. Meukheun lagu lagée nyoe. Ada syaitan, ada syaitan. Aneuk miet lam pruet, ha? Ada syaitan di hatimu, syaitan beulang, mata keuranjang, tukang godain, eh, anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyeuneu? Lahé jih singoh u donya meudum bak lagu ipeugah kantong kosong ngaku maso. Lahé jih u donya singoh jak ngon Honda Vixion bak cewek, até tacék ka Vixion sewa. Roh bak cewek peugah keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Roh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Ma meunyoe ikling keu lagu-lagu blah di laôt, yo teulom. Berdul jigol si gusrahe. Ipike lé aneuk miet, ha? Soe ka meuhé lom nyoe? Kelari dol si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kirgai. Kurap baho. Ho, ho. Kurap baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap bak rueng. Hai bèk ilèe, tahèk ku lagu Hindia, na le seudeukah nyan, na peunoh nyan seudeukah nyan. Meunyoe hana ulang sigoe teuk. Meunyoe neujak tueng Shah Rukh Khan keunoe 18 miliar pih hana péng. Mang ka troh lé lôn adak reuloh-reuloh bacut ka hana peue. Nyoe ulang sigoe teuk, kuduek lé siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ka abéh? Ka abéh? Hai, bèk neuwoe lé boh tabaca seudeukah siat teuk. Ka. Kon mandum. Jadi mak hana peureulèe bloe handset nyan, maka lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh, meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk beulincah, beugarang, beulagak mandum beutari, maka hana peureulèe bloe handset dipeugah nyoe nyan. Maka deungon geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat kheueh keu Nabi, nyan Nabi Muhammad na geupeutreun lé Allah, yaitu nyan mantong mak neutuléh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu, neu-eu mak bukti rahmat Al-Qur'an. Teungoh hamil hana peureulèe bloe handset nyan neu-eu. Meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teubeutari, peue surat beuseuring tabaca? Ah, surat Yusuf. Ladôm mak nyoe surat Al-Fatihah. Rat noe mak nyoe surat Yusuf. Na laén surat-surat Luqman lam kawan nyan? Ah, meuri lam gampông nyoe le tari ureueng. Maka bèk gara-gara deungoe dakwah malam nyoe siat teuk, ka jak woe u rumoh. Go mak, peue neuk? That na deuh mak, ah? Até jameun meungandong keu lôn sang meusigoe santan neubaca surat Yusuf, ah? Aneuk kalon kulét lôn ka lagèe punggong kanot itam. Oh, ka lagèe boh gadong lôn. Kon hai neuk hai, até proses nyan maté lampu. Ka beurah teungku lagèe khém kakèk sikeue di inoe. Bak meuhèh-hèh meunan. Maka geutanyoe hana peureulèe peungeuh aneuk, maka lôn peugah, itulah diturunkan Al-Quran jadi rahmat. Beusayang keu Nabi Muhammad neu. Hai, bèk neupike peue nyan, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, meu ureueng droeneuh uroe nyoe nyan han jijak mak-mak beupèk-pèk lagèe nyan. Masa jahiliyah jameun ikalon lahé ureueng inong, wapèk bintéh laju. Reuneng ureueng inong, reuneng. Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ureueng droeneuh tinggi deurajat neu, dumpat-dumpat ureueng droeneuh. Bak-bak WC gamba ureueng droeneuh. Bak-bak somai gamba ureueng droeneuh. Bak-bak becak gamba ureueng droeneuh. Adik kamoe hana, bak-bak moto koh padé teugai deuh nyan. Maka hayeue ureueng inong, maka uroe nyoe ureueng inong bèk boh-boh droe lé. Maka lagèe bunoe Nabi geuhadir bak gampông geutanyoe bunoe. Karena kan Nabi Muhammad ka hantom geukheun lé ureueng, bunoe, ha? Ka arwah Nabi ka hana. Berarti ila hadratin mandum. Maka bunoe khauri keu Nabi dum nyang ka khauri, manok potong jitunyok jaroe soe-soe bunoe. Soe-soe na khauri bunoe kaméng-kaméng kirét, boh-boh iték jruek nyang ka tuha. Geutanyoe peugah sayang keu Nabi ladôm watèe khauri pané, manok-manok nyang karab keunong taun puta-puta nyan tasi. Peujuangan Nabi jameun kon cilet-cilet geutantang, yaitu saboh, yaitu jameun jahiliyah. Taneupeugah bansa jahiliyah meurupakan bansa nyang bodoh, mereka hana bodoh, mereka mampu berperang. Oh, masalah peugah ka ngon beudé hai jameun. Ngon peudeueng. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Seb pantas that ka ureuëng keu Nabi. Nyan sigohlom Nabi jameun geujak lawan jahiliyah, memang resiko paling bahaya tantang lé Nabi adalah resiko jahiliyah. Meunyoe ka lheueh ujeuen that treb ka hana meusi, ka khueng kan? Ka khueng. Nyan peusapat laju beunyang na binatang kibas, icok ôn-ôn kayée thoh meujikat teubak iku binatang. Óh lheueh meuitot teuk, meututong teuk punggong binatang. Jiplueng man saboh padang pasir. Tutong punggong binatang teraniaya. Bék ilée, na lam gampông nyoe até-até hana ujeuen tacok kaméng cupo boh iti meudua boh taikat plastik bak iku na. Tanyoe hana payah, kira-kira peureulée ujeuen, peuduek mulod, peuduek dakwah. Na gampông ladôm até peuduek dakwah ka lé ujeuen. Ka. Jikalon kadang na unta nyang cukup hawa asoe baba ikheun inoe, asoe pha likot. Icok peudeueng lé bansa jahiliyah. Aki likot ikoh. Meumeuhu teuk unta lam padang pasir, ka grah unta jibi dua aneuk lé beuh. Nyoe adat taduek seudeukah that geubi. Tapi hana haram, na geujok tacok, hana geujok tawoe aju. Malam lusai Banda Aceh meudoa peusehat sabe mak beuh, meunyoe peureulée nak deungoe lôn singoh dijak aju keudeh Masjid Jami Jruek. Tiga Jruek nijak keudeh cit. Indrapuri. Makan deungoe malam nyoe bék nyan, nyang keunyoe Teungku Saiful Mulyadi barô geuwoe dari luar negeri, jak debat ngon awak Yahudi. Salah hôi tiga daerah, daerah peue nan ni, daerah tergolong corona nyan di daerah peue nyan? Di daerah, daerah peue dah? Gohlom kupeugah pane teupeue. Daerah Krumane, ka. Lôn paih watée nyan gohlom corona. Woe lah dari Batam na acara. Roh seulai hôi, padé Batam kan gohlom nyan luwa nanggroe. Jadi bai hôi untuk malam kaum mak yang meutuah, kaum ayah yang berbahagia, untuk malam nakama adakan dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Saiful Mulyadi, barô geuwoe di luar negeri, jak debat ngon awak Yahudi. Teusét lidah mandum gampông nyan. Geupap ku geuundang malam nyoe dari jak debat ngon Yahudi. Meutroh deungoe ku meucapo-capo ku jak lagée nyoe. Hai nyoe Teungku Yahudi bunoe nyan. Pane sang hana gagah sagai goe. Maka baroesa gohlom kubloe bajée jas nyoe. Nyoe ka i Teungku pendakwah. Ka. Lôn le that peungalaman aku jak, berarti deungon ihôi nan hebat, geutanyoe takalon meuriti dum honda ureuëng jak eu lôn. Maka baroesa barô viral. Nyoe teugon bak YouTube Teungku Saiful Mulyadi meublek-blek mata nyan deuh. Pulang ipat troh YouTube, oh, Rizal TV pat singoh itayangkan gampông nyoe. Maka bék neuwoe-woe lé. Meunyoe neuwoe singoh ikalon malée meulikot-likot, geutarek-rek punggong gampông nyoe geuwoe keu ikheun. Maka duek, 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 nyang buet punggong mandum. Ka? Enak gak nyoe? Enak gak nyoe? Ha? Enak gak nyoe? Eh, peue? Eh, peue? Ah, ka, óh lheueh woe dakwah ideh di peue nan di? Óh lheueh woe dakwah ideh di Krumane, iundanglah baroesa keunoe u Sabang. Nyang lucu bak teuh lôn jak u Sabang barô peurtama. Keubeutulan barô baroesa ipiléh jeuet keutua Forda. Forda bék neupiké teuk awak Forda nyang drop-drop ureuëng kon. Jéh Polda geutanyoe Forda. Arti Forda, bék baroesa droe ku na banjir, kujak kuak eu banjir, geuteupeue lôn keutua Forda. Ka lakée breueh bak droe kudub. Padahai lôn Forda nyan Forda Forum Dai Aceh. Geupike lé ureuëng Forda nyan bantuan geutanyoe jak kamoe keubah dum. Jadi kamoe peugét saboh wadah teukeudi nyaran sesat talek bandum singoh beujeuet buet kamoe insya Allah beuh. Meudoa beukuat nyan Forda nyan ka. Jaklah baroesa u Sabang. Teungoh-teungoh lam peurjalanan keunong keudeh u daerah Pulo Iboh, lam kapai bak watée nyan lôn gohlom peureunah lôn ék kapai mak. Kapai ié maksud jih. Jadi han lôn peugah bak ureuëng lôn duek that gét inan. Bak teungoh laôt meugoyang teuk kapai nyan. Angén. Jadi lôn teutap lôn beuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana lôn ék kapai ié. Meunan duri na sampéng lôn sidroe, geu-eu teuh lôn. "Teungku, Teungku. Droeneuh ka bunoe ka neumeuratéb lagoe, kapai-kapai ka meuratéb nyoe." Ka beuraleh keu lôn meuratéb, madai rok yo aku. Nyoe geudeungoe lih malam nyoe kak nyan sai teubiet geuhem. Kheun lah lôn bagoe nyan, kon gara-gara lôn nyoe ka angén ka bakat. Maka lôn meuratéb. Oh, Teungku, meunyoe ka neupeungah beuna lé droe Teungku, berarti Teungku kaya ka kaweuh cit. Ilôn pih kaya ku nyoe, nyoe pat na aneuk dara lôn saboh Teungku. Ayah nyang hana lé Teungku, nyoe aneuk yatim. Ayah nyang meuninggai lam laôt Teungku. Nyoe kisah beutôi lôn peugah. Ayah nyang meuninggai lam laôt. Nyoe aneuk nyoe Teungku, ka lôn seurahkan bak droeneuh Teungku, nyang teungoh goyang kapai bak teungoh laôt nyan. Dan ipat di barôh na honda lôn, BL-BL geujok. Arti barôh, yu. Mancin bayang teungoh kapai leungoi dalam nyan geukheun, Teungku, nyoe pat aneuk lôn neucok keu droeneuh, ipat honda-honda barôh neucok keu droeneuh. BL-BL geujok lé 372. Mancin neubayang meunyoe iroe ku sigoe ngop meukapai nyan, kuteumé peuteungoh honda gobnyan. Hai, peue nyang neupeugah haba meunan lôn tanyong? Kon Teungku, lôn kalon droe Teungku biasa seulamat teuh na musibah. Nyan, eu. Geupeugah meunyoe Teungku teuh na musibah na seulamat, geupeugah geupike na sayeuep kalon lôn hom. Sampai keucit lôn meudoa, alhamdulillah lewat lah 10 iboh baroe dan alhamdulillah sampai malam nyoe ka troh keunoe. Mungkin deungon beureukat doa-doa ureuëng droe mandum, uroe nyoe ka lôn dong dikeue hadapan droe Teungku sekalian. Teutarek balek bak kisah geutanyoe, nyan lom. Meunyoe jameun nikalon, yaitu pada masa jahiliyah meunan, até hawa ipha likot teutap ikoh, jadi lhée krek teuk tinggai, yaitu unta di padang pasir, meuhuhu, meuhuhu unta nyan abéh darah-darah sehingga maté teuk makhluk dan binatang nyan teraniaya pada masa jahiliyah. Na lawét nyoe até hawa pha likot tinggai takoh na. Maka lahé Nabi Muhammad geuangkat teuk deurajat mandum hak asasi binatang, hak asasi ureuëng inong geupeuék, manusia pun geupeuék uroe nyoe harkat martabat. Tapi mak, ho neuh mak, mak neukeunoe lé. Cukup yo lôn uroe nyoe teupeue mak. Jameun di Yahudi kai kalon Nabi sukses dakwah. Memang paleng bahaya jameun yaitu jameun jahili. Tapi uroe nyoe cukup bahaya saboh jameun ka troh nyoe sang leubeh parah deungon jameun jahiliyah. Peue nan jameun parah uroe nyoe geupeunan deungon zaman now. Meurumpok ngon uroe nyoe zaman now, kon lé assalamualaikum. Kiban ikheun, "Hi guys." Man meunyoe bak lôn ikheun, "Hi guys," hana kumeukat geuh hai lôn. Nyoe kheueh geutanyoe ka udeb bak zaman now simak mandum. Ureuëng udeb bak zaman nyoe, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat laki-laki ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Hana disebut yo keuh. Ulang sigoe teuk. Geutanyoe ka udeb bak zaman now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Woe, hai beutôi geuseuôt. Nyan nyang beutôi-beutôi agam. Bék até taeu ladôm likot. Tapi, nak mak, neupreh beuh, kudang rak droe nyan beuh. Neukhém berarti beubeureutoh igoe beuh. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Eh, hai beutôi, wah. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe han geubi. Padahai geuneuk bloe sabon Sindui, nyak hi Syahrini. Mada sabon bée dua ikureueng, mada gadoh bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Beres dakwah malam nyoe. Ladôm teungku pane geudong ureuëng agam, sabab ureuëng agam boh seudeukah. Idroe kuhan, rot ureuëng inong kudong laju. Nyang meunan. Hana geuboh kulakée bak droeneuh. Le that seudeukah ureuëng inong, le kubah nyoe. Aja 10 ribée ban, 5 ribée seudeukah. Limong teuk gak jok keu lôn teuk. Dan ureuëng agam beuteupeue peue arti suami. Suami, semua uang adalah milik istri. Istri nyang teuh. Bèk neupike istri lagèe beulaga, até na beuet lam raga geuh. Istri kiban, até na majlis taklim 3 minggu sigoe ijak, istri meunan. Na beuet inoe? Ureueng agam na geubeuet inoe? Nyoe satu peurunoe boh, ladôm keunan ureueng até geujak ka mita surah apa na? Pan woe mai? Oh, ya, lewat woe beuet nyoe. Oh, ya. Lagak surah. Keu apa lé ayah? Cukup lagak na surah nyoe. Putra geupeugah. Nyan nyang bèk tanyong keudua ku. Neuduek satu kupeugah jinoe na lhèe boh niet, teukeudi neujak beuet droeneuh, nyan ureueng droeneuh han tuwoe lé, na peureulèe kupeugah? Bèk neuwoe lé jeuet. Kuwoe lom jeuet. Nah, that teuboh ladôm. Geuradeh peugah jeuet, anoe han jeuet. Berarti gampông nyoe, nyoe hana kompak lah yo. Pasti na perselingkuhan di mana-mana yo. Uroe nyoe ka mangat that selingkuh. Ideh bak nyoe hai, bak video call uroe nyoe selingkuh tu. Uroe nyoe ka mangat, peurumoh-peurumoh gob, peurumoh tanyoe uroe nyoe. Nyan desya keumah ma teungoh nyan. Ka neueu peurumoh gob bèk neucakap likot, nyan ka chat lé. Hai dik, keupeue keu atong nyan lakoe, keupané keu mita péng likot tu jak ukeue jak. Hai keupeue ukeue jak. Uroe nyoe bèk neuseulingkuh, keumah ma teuh uroe nyoe dong ho tajak na HP. Meuseujid lah telepon lé Bang Daud. Keunoe kajak aju lakoe kah deungon jak u blang, kajak bagah likot baju. Geusoe bagah aju bajèe-bajèe geuplueng likot di cuda nyang. Ngon peue neujak, ngon becak ka geupap ku, peue jeuet becak na jak lé. Oke, kapreh nyoe leubeh kuat sewa moto Avanza. Plueng lah selingkuh dan nyang. Sigoe ayah cok moto Avanza. Boh kacamata, fa. Ke hi Syahreno peurumoh tanyoe kai baik kok. Kenal lé. Mai, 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 kali kata kubu kaya mai. Kagak aneuk si mai, si mai pada ngai kutée deh. Beres dakwah Meulayu. Nyoe ka ngupak, dai setting ka ngupak, kan ka ngupak nyoe, nyoe realita lapangan dah peugah haba. Beuh, hana sebut keu instansi keu nyan teungku. Peugah lah realita lapangan. Ka. Pat dawa? Hana, Bang. Lôn sanyoe kan na arisan nyoe. Arisan peue? Kan tadi Bang na arisan. Ma arisan nyan, tiba-tiba arisan? Kan Bang arisan nyan kan iji ari, meunyoe ureueng inong ka meunan teungku nyan kan tanyong, meunyoe peugah haba lhèe krek tanyong, 13 krek jaweueb ka kon nyan. Arisan nyan kan. Arisan peue? Kan arisan nyan kan A B C D. Hah? Jadi arisan A B C D? Kan, kan A, A B, A, A B. Jeuet si A B. Nyan A B kah ya? Paham jika dulu baru. Angka ya. Bibi kah uroe nyoe. Ka geuseutôt bunoe parang ka hana moleng neutak lakoe pah aneuk cadang maji polisi mai keudè gumui kai boh. Ka hana teupeu malé, geuneuk trom ka hana, ka hana peue lé. Kamu ka gabung, ka gabung, ka gabung uragam. Hana teupeu cara boleh. Hana teupeu ka gabung. Di peurumoh ka ruboh hari, kam sinteue luwa. Nyang keudua, bajèe. Geuplueng lam rumoh ju. Geucok bajèe-bajèe jih, geucok dumpu-dumpu, nyang na peulengkapan. Swa, geutrok luwa, pèe bak ulèe keunoe. Ka jipayah tah. Di peurumoh watèe ka meunan hana cara lé, ka peugah haba meubunoe arisan abi peugah. Ka jih beudôh. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita kan berpisah. Hai ka pungo. Geujingeuk lé tangga. Peue lé rumoh nyan? Ka geupap ku kai deungon lakoe nyoe. Ka keumah mai. Ka paléh kèe kadang keuluwarga ku lé. Meudeh biasa jeuet keumutang bak jih kèe. Jeuet keumutang, oi sampéng keumutang tinggai keuh. Keu tangga ladôm uroe nyoe, teuh nam pun takue barô, tangga kèe nyan. Até ata putang, peugah hana gak tangga keu meunan buet uroe nyoe. Ijak deuh. Ka paloe pagi sayang deuh kaji. Ijak ida pintoe. Meuplueng di tangga bunoe nyang garang rot rumoh rot deh pok jameun ka. Ya, ka eu seunang na seunang teuh musibah gob lé ureueng. Nyang keujeuet nyang geupreh-preh, nyang keujeuet geupreh-preh. Ikei tai joh ka keujeuet ka jameun na ureueng meunan brot deh. Lé geutiek tah mija deh. Jak, jak, ji. Teuran keu balée-balée, deurca di balée-balée, di katong he mujapia, reho gaya, meugaya aju. Akai keumama keu, alu kuta maka peuteh kakak aju, aju. Lagèe nyan seunang ateueh peunderaan gob ladôm ureueng. Geujaweueb masyik radeh, "One yo, one yo." Geucingklot blah radeh lé nèk jih lom. Pih hana paih keuluwarga, pane jak theun, le ureueng-ureueng ladôm teutangga hana göt teuh. Maka Teungku, mak, bak uroe nyoe bèk sagai-sagai hai mak uroe nyoe neupeuleueh, yaitu nyang peurtama aneuk dara neuh, nyang keudua hai linto neujaga lakoe dan binoe uroe nyoe peurumoh neuh, bèk sampai peurumoh uroe nyoe rata lungkiek peurumoh tanyoe takalon ka lé bak-bak media uroe nyoe, bak-bak TikTok ka peurumoh tanyoe uroe nyoe. Takalon ban-ban nyoe ka viral TikTok DJ Bonbon uroe nyoe. Nyan ban idong DJ Bonbon. Jinoe. Nyan DJ Bonbon. Teungoh-teungoh magu ladôm DJ Bonbon. Pam troh eungkôt. Tuwoe DJ Bonbon. Bak eu ka lagèe rumoh tutong. Ka paloe ka lagèe rumoh tutong lagèe nyoe. Ka tuwoe bangok eungkôt ladôm ureueng dara jinoe bak kalon bak TikTok na. Dudum tum tum, dudum tum tum, jaroe ateueh. Dudum tum tum, dudum. Nyoe, nyoe muda. Nyan neukalon teungoh lam nuraka meunan cit jaroe. Meunan di donya nyoe teungoh seunang jih. Geudum pampum, geudum pampum, geudum pampum. Lam nuraka singoh meunan cit, "Aneuk tulông, aneuk tulông, aneuk tulông." Nyan cit kaweuem nyoe keuhai nan lôn, Teungku Saiful Mulyadi. Lôn nyoe jameun nyang main TikTok i donya. Oh kah, kupidam bak talak lom. Tok gara-gara aneuk dara uroe nyoe abéh rusak akhlak duek. Maka mak, na aneuk uroe nyoe bèk jok-jok marangkaho, yaitu dakwah Yahudi nyang keudua, yaitu rot segi media. Paleng ubit lôn peugah saboh hana jiôh, yaitu pèe ceukeubok, pèe ceukeubok. Hai. Facebook nyan kon han jeuet, ilôn na cit Facebook, peugah ilèe, bèk malèe lôn teuh. Teungoh lop-lop ka deuh Teungku Saiful Mulyadi Facebook. Jadi Facebook nyan jeuet, nyang lôn peugah sikrek. Tapi ata Yahudi barô hebat ureueng iteu'oh manfaatkan ata Yahudi. Contoh, nyan FB nyan memang ata awak luwa nanggroe. Tapi meunyoe geutanyoe carông, tamanfaatkan ata nyan, tateubar keubaikan, takirém beuet-beuet, takirém ceuramah nyan jeuet. Ya, hai. Dinding nyang na bak FB nyan, kan? Cukup saban lagèe dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi, sithon tiga ijak bak dinding nyan uroe nyoe, ubé nyang na unek-unek isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. Até ka hana suci lagi ijak bak dinding ratapan nyan i nanggroe Yerusalem di Palestina. Aku tak suci lagi, aku sudah miskin, aku sudah dicerai sama suamiku, keunan klik. FB nyan uroe nyoe cukup saban lagèe dinding nyang na bak ratapan Yahudi nyang Yerusalem. Han neupatéh malam nyoe mak, siat teuk neuwoe u rumoh, neuleubub aneuk dara nyang hana seumeurah, kapa bunoe uroe hasil mulod kana ka kreueh. Neuwoe siat teuk hana irah, neujak laju meuneuleubub teuh jih, pup neuleubub. Keunan jiadu bak FB, "Sebel-sebel mama, pusing pala Barbie." Diagam bangai, oke lé yub. Nyan jinoe buet di. Ladôm kadang na ureueng hamil sab upload bak FB udah 1 bulan. Sigoe-goe sab lé udah 13 buleuen ka lewat buleuen jih. Nyang sayang lôn uroe nyoe hana lé mita péng ureueng agam jak bak keudè, bak keudè kupi dum ka tuléh status bak keudè. Kutanam sayang kau sakiti. Kutanam cinta kau khianati. Nyan status, kutanam rindu tak kau hargai. Akhirnya kutanam bom biar semuanya mati. Ikomen lé Yub. Apa? Meunyoe cirét lam WC neujak bèk bak FB nyak tu. Meudawa tu Yub, pakat tinggai tu. Lé sigli kapai laweueng, keunoe kajak. Meumeurumpok tu meubulong-bulong kamboh iték na bak ulèe. Kon tajak pula tajak tanom, keupeue buet tajak tanom bak FB nyan? Tajak tanom reuteuk-reuteuk na cit péng. Tajak tanom boh-boh labu na cit péng. Boh-boh keupila na cit péng, keupeue tanom bak FB? Maka uroe nyoe ureueng Aceh cukôp beuo mita péng. Ureuëng Aceh memang keuturonan raja, buet bék payah, keurija bék susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah, rukok beukana bak bah. Ureuëng geutanyoe, meunyoe hana rukok, peureséh lagée peurampok tan seunjata. Ladôm hana mita péng, na laba-laba kadang bak-bak judi, kabloe handset, culok lam geupunyueng, generasi jinoe bhom culok lam geupunyueng keunoe. Jak bak jalan, siap peudeh Honda keu nyambok kabeh plai dum lé narkoba. Sam culok, jak bak jalan, culok rayu. Meuceukoh na kabel. Cori-cori cupeukeul, kiar kipéh Lina Zulha, pam pipéh lam lueng. Nyan lé moto hék titit pop, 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 nyan teuka lam lueng neukalon, mantong meuceukoh na kabel neu. Nyan meuhana ibuet jih na lam lueng. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu ya wasi'al maghfirah, pike buleuen puasa jih. Nyan persis lagée ureuëng-ureuëng tan neugak mita ilmu agama, teungoh-teungoh geumpa hana geuteupeue doa. Lheueh geuteubiet ladôm geutamong lam dalam, lheueh troh dalam teungoh geumpa teuga that, meukheun teudoa hana geujak beuet, "Bismikallahumma ahya wa amut." Meuteungeut lam rumoh gobnyan, hai doa tidur. Igok-gok ateueh rumoh, pam, ka ngop geuh. Ka mak. Bunoe tuwoe lôn peugah na lhée boh niet teuh tajak beuet geutanyoe nyak tinggai watée tajak drop surah rab tuwoe na ata nyan. Na peureulée peugah. Bék watée woe rumoh geutanyoe teubiet punyueng nyoe bui po punyueng jih. Nyang geuphon, watée neujak beuet meunoe hai. Nyoe bék neukheun beuh, neuniet cit simak nyoe iéleumé nyoe. Nyang na pulpen tuléh, nyang hana pulpen reukam ngon HP. Nyang hana bak HP, jilbab droen ka item su cit ka? Na item su jilbab daerah nyoe? Oh, daerah kamoe na jilbab nyang jireukam inoe iboh reunek, dutit deungon su ireukam jinoe inoe. Peue hana, berarti ci simak boh nyang geuphon ci, ci deungoe. Watée tajak beuet bak rumoh meunoe hai. Sat tajak. Peue taniet phon meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku. Ci deungoe beugöt. Ho neuh, ho, Honda lewat ju bang, lewat ju. Neugah, neugah ju. Ka, satu, dua, tiga. Ada bosok batu, preh that, lewat batu. Ka. Ka, bèk lé lewat aneuk muda, ketimbang lé aneuk muda main chip nyoe hana göt aneuk muda nyoe. Tamong-tamong ayu. Ka. Tasib tabok. Ka, nyang geuphon peue taniet. Nah, deungoe nyang bèk main chip lé, nyang geuphon peue taniet. Ladôm hai na ureueng. Ka tabok daya beuet teungku nyoe. Idra kuaté ka beunak. Sabe-sabe kuat deungoe sigoe minggu sigoe, até kuniak beuet teungku, até kuwoe inan gadôh, hana peuduek niet nyoe. Jadi mak mandum nyang na peuduek niet nyoe, insya Allah akan deungoe. Deungoe. Satu, dua, tiga. Ini bukan sirkus, tapi ini adalah bukan sihir, tapi ini adalah dakwah Islamiyah. Deungoe, satu, dua, tiga. Bak neujak beuet, peue na peurontok peue rot ulèe? Oke, satu, dua, tiga. Ka. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe beuh, niet beuh. Tajak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe, nya, lôn ulang tadi beuh, ulang, ulang beuh. Sa bak neujak, hana peureulèe ureueng teupeue lé gob di tanyoe. Geulong na. Peureulèe beuh, rata suan dayang. F. Hai, neupatéh. Meunyoe bak beuet nyang kupeugah bak droeneuh, meunyoe teungoh masalah kawen, masalah uet hareuta, nyan peunoh ureueng bak meuseujid taibeuet. Tapi até ka troh masalah seumayang, até ka troh masalah maudhu, cit ka ipeugah program lé Iblih, cit ka na jak rekreasi. Troh Teungku Imum keunoe, até-até tanyoe seumeubeuet lé ureueng, até masalah boh jakeuet hana ganggu jih mang. Até hanjeuet teujeuet geujak si, jeuet geujak bak teungku sithon sigoe. Tapi meunyoe masalah seumbahyang, meunyoe bit hanjeuet teuh, nyan pat tanyoe teungoh seumayang. Meuseumeunyoe bak neudong, kapala peurukon rhah nyoe ka hana mampu. Kuloh ilèe jak bak Teungku Imum, na meunan. Maka até ka masalah seumayang, Iblih cit ka troh. Nyoe teuh keuneuk peugah masalah beuet hana peuteh neu, meururu lewat honda satu. Maka meunyoe deuet lewat honda satu, na bakat tathon. Takbir sigoe. Ha, simak lôn peugah. Nyang peurtama, peue taniet? "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama." Ha, na beurokon? Na niet meunan beurokon? Pane beurokon, até keuneuk peudong Honda Vario, nyan ka lheueh leucupoh hendon blah deh. Ladôm agam geujak beuet pane nyan kira bermasyarakat. Kon meunan, tapi geutanyoe jak beuet, yaitu peureulèe seutôt ridha Allah. Até ka na ridha Allah, nyan contoh Nabi Muhammad lôn peugah bak ureueng droeneuh, Nabi Muhammad tamong syeuruga kon kareuna titel neuh rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga adalah deungon ridha Allah. Geutanyoe sidroe ibu rumah tangga jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe peutani jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe ureueng meukat jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe ureueng meukat, adak meukat dumpeue somai mandum trôh bak bajèe daster bandum-bandum nyang na meukat jeuet tamong syeuruga. Meukat kacang pih mandum, meukat somai dan meukat es krim. Mandum jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Na niet beurokon? Lôn ulang sigoe teuk, ci ulang droe sigoe teuk ibadah. Satu, dua, tiga. Lôn ulang lé beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Ci ulang sigoe. Satu, dua, tiga. Ya, di dalam 300 droe ureueng malam nyoe, 17 droe nyang na keu geuh. Ka hana peue. Nyang keudua, peue taniet? Taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe taniet untuk taprang jahé. Nyan, lôn ulang sigoe teuk beuh. Nyang keuphôn taniet ridha Allah nyang meunan tamita, nyang keudua taniet untuk tapeudong agama Allah, nyang keulhèe taniet untuk taprang. Hai, até jahé nyoe bèk muphom jahé bak tagong kuah beuh. Bèk ladôm ureueng keunan até ka teuingat jahé, nyan ka teuingat geueumpeuen takuah ladôm. Hai, muphom jih bunoe, hai? Ho neuh. Ureueng até masalah jahé kon ka rôh lam masakan kan? Hai contoh lam gampông nyoe, taneuk tagon kuah pliek, peue-peue boh taboh? Boh langsat, boh peue lom? Kuah pliek, ha, jara manéh, peue lom? Campli jra, boh apel, boh apel lam kuah pliek gampông nyoe. Bèrèh lam gampông nyoe boh apel lam kuah pliek. Nyoe memang geutanyoe ka udép bak zaman now. Meunyoe geutanyoe iwoe meulintèe keunoe dari kota, geutanyoe nyang na uroe nyoe adalah asam keueung jameun. Tapi jinoe, aneuk-aneuk barô jinoe nyan hai teupeue lé asam keueung, ka na asam manéh jinoe. Ban-ban barosa neukalon ka iteubiet ayam meukeprek. Iteubiet ayam keprek barosa ka ayam lepas. Barosa iteubiet ayam kulasah, taboh seulendé, plek sambai. Dua uroe teuk ipeugah ka iteubiet lom ayam geudam lom. Cukôp le makanan iteubiet ukeue, tapi droeneuh bèk gadôh, yaitu kuah pliek dan dugok pak-pak nyang teutap neupeujuangkan sabe, nyan iplueng suami rumoh. Hai, mak. Mak. Ureueng jameun 10 boh aneuk geuh, 10 boh aneuk geuh, gohlom geumeucre, peue jeuet neuteupeue kode jih lôn peugah. Meunoe hai mak, até rupanya ureueng jameun, até geujak tagun kuah rupanya ngon jaroe geuh, ha, awai. Ngon jaroe droe keunong. Meuseu ayah syik hawa kuah pliek geujak keudè, geujak bloe peurleungkapan, geujak trôk keudè. Meugak bloe teuh bahan kuah pliek nyan ureueng awai geupeuduek teuk ateueh batèe seumeubeuh nyoe. Geucok batèe seumeubeuh meugeupéh, meugeupéh teuk. Séh, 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 séh. Aséh, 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 séh, séh. Nyoe ureueng awai. Maka ngon jaroe droe geucok lé jaroe geupeusapat lé adak isé-isé geupeusapat lé gobnyan. Kadang-kadang geupéh lom, séh, séh, séh. Aséh, séh, séh. Aséh, séh, séh. Meureuôh ureueng awai hék that-that. Kadang-kadang reuôh inoe bak dhoe. Ka jitreun keunoe meulawok ngon reuôh lam geutiek. Óh lheueh reuôh lam geutiek keunoe. Óh lheueh meuteubôh keunoe ngon reuôh bak jaroe. Óh lheueh nyan meurôh teuh lam dabeuh kuah pliek nyan keunan. Kadang-kadang di macik geutanyoe teungoh hék that, teungoh geuseumeupéh-seumeupéh, gatai ulèe biasa ureueng jameun hana jilbab. Groh, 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 groh. Ah, groh, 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 groh. Meurhot teuh keutombe nyan 15 neuk keunan keu ujong keu bumbu penyedap. Óh lheueh nyan geucok bayang na dabeuh-dabeuh bunoe nyang keu meulawok reuôh, meulawok jaroe, meulawok ék geutiek, meulawok ék kalang. Geupeuduek teuk lam dapu untuk geutagun kuah pliek keu ayah chik. Maka kuah pliek jameun beda ngon kuah pliek jinoe. Kuah pliek jameun gét that, kuah pliek jameun gét that brat, klot itam. Kuah pliek jinoe pheue bacut. Peujeuet klot kuah pliek jameun karena ék kalang na 2 kilo keunan. Akan teutapi hana peue-peue, nyoe bahaya that jaroe tanyoe nyoe. Ngon jaroe tanyoe uroe nyoe na zat basi inoe. Bak neukalon neumat uroe nyoe makanan bu, seuseupôt eunteuk bak neutéh pajoh ka basi, bahaya jaroe tanyoe. Ureuëng le that keunong peunyakét uroe nyoe, pajoh bu ngon sendok, maka sendok nyan hana bagah jipeubrok bu lam pruet geutanyoe. Tapi meunyoe jaroe nyang neumat neukaphuk-kaphuk nyan, bak neupajoh mudah basi lam pruet, seuhingga gét peungilingan. Ka meuho? Maka mulai singoh na canca i rumoh, nyan canca adalah bahasa Cina. Boh laju bandum, hantueng neujok keu lôn, kupo keudeh. Separah bahasa geutanyoe nyoe, sira kajak, kabloe sira. Bahasa tanyoe Aceh geuthat le roh bahasa awaknyan. Canca, bangkong, thong. That le bahasa awak-awak Cina ka roh bak geutanyoe. Maka ikot bék sagai awak Cina, tapi bahasa cok aju ka. Óh lheueh masak kuah pliek nyan meugeupeuduek teugidang ka bucik sam gidang. Oh, po talah maji. Allah hai mak, cukôp itam kuah pliek gata. Geuhirup lé Acik. Ya Allah, ya Rabbi, cukôp leumak kuah pliek gata hai ma, hanyi-hanyi bacut. Puan hanyi teuma 2 kilo, 2 kilo kalang keunan. Tapi hana peue, nyan meurupakan bumbu peunyedap. Untuk geupajoh lé Acik dan nyan meublek-blek aneuk mata teuingat keu macik. Jinoe pané na lom peujeuet that le ka cre-cre ureuëng, adak tagun kuah uroe nyoe hana lé keunong jaroe suami isteri. Neukalon hawa kadang peurumoh teugulée-gulée ataupun kuah-kuah, cok blender lé ureuëng jinoe, bam geupeuduek blender, tinggai geutiek boh tomat, peung, peung geutiek ada beuh lam blender. Óh lheueh nyan geucok deuh, prew lé jinoe. Hana lé keunong jaroe, maka beda that awai ngon jinoe. Neu-eu uroe nyoe mandum-mandum ka pakék cok neu-eu. Uroe nyoe tagun kuah pakék cok. Óh lheueh nyan uroe nyoe ayôn aneuk pakék cok. Malam jinoe ka culok cok. Peujeuet neukhem, malam culok cok. Hai mak, peue neukhem éh malam culok cok? Maksud lôn cok kipah angén, hai cok kipah angén. Cok AC. Watée ka malam Jumat tapeugah ba cit ka teuingat keu cok dong. Memang kuteupue ureueng inong cok hawa geuendo panyang beumirah lom. Hai peue neukhem enoh panyang beumirah, peue jeuet neukhem? Kiban lé ulée, peue jeuet neukhem? Hai, ureueng inong meunyoe enoh ka panyang warna mirah meudeh geukhem. Seunang nyoe mak. Nyoe. Hai, mak tulông nyoe, hai mirah na ka teuh. Nya, urtuh mirah. Ha, keunoe panyang neuwe. Panyang keunoe. Warna mirah, ho pasut lôn nyoe. Nyoe hai, geubek kon teungku nyan peue ganah that teuka na. Keunan lôn peugah nyoe, enoh, panyang enoh warna mirah. Hana galak tanyoe. Ka nyoe na pikeran laén na nyoe. Meunyoe ka na nyoe lam rumoh tangga, ka teupeugah bunoe, nyang keujeuet uroe nyoe hai ragam meunyoe neukalon peurumoh ka hana lagak lé mé u salon. Bèk até-até hana gèt peurumoh ladôm uroe nyoe ka lé cre, ka lé cre. Keunan uroe nyoe? Pahan cre mat po nganji keu po rumoh. Até tawoe rumoh tanyoe taeu peurumoh meutamah hék tu. Buah hék teuma hana lé geupo sapeue. Ijih meunyoe geutanyoe peurumoh hana gèt lé bèk tacre uroe nyoe. Tajak mé keudéh u salon keu nyoe. Hai salon jeuet jak u salon, bèk salon lagèe nyoe. Ladôm ureueng ka geukrot alis, alis nyoe geukrot jeuet keu alis badai beurot. Ladôm geupeugah alis lumba-lumba, alis keu karah meunoe meukupak. Nyan han jeuet, tapi meunyoe untuk peuputéh muka hana peue. Maka mé lam salon untuk peugleh muka-muka kadang na efek-efek peue inoe, efek campli teuh geublender hana peue. Jak u salon peugleh, meunyoe bit neupo hana lagak, mé sigoe teuk. Teukeudi po keudua hana lagak, mé sigoe teuk. Meunyoe po keulhèe neukalon peurumoh neuh hana bit cit hana lagak, nyan bèk peusalah peurumoh, ci pareksa mungken mata kadang kureueng paih. Kadang bak neuwoe umu 62 thon neukalon peurumoh dua boh deuh boh idong. Boh pané paih tapeupah lom. Dan kamoe mak seubuti jih kawen nyoe keudroe agam teuma bèk beungèh neuh. Geutanyoe kamoe agam meupeuet jeuet, ma ladôm beu teuh ikot-ikot Nabi bak kawen peuet, nyan na ureueng agam ladôm. Bèrèh Nabi Muhammad jeuet kawen peuet. Até-até meuseulaweuet hana geupéh lam meuseujid. Astaghfirullahalazim, rieh bala honda. Pagang geuduek biyok teuk, seulaweuet keu Nabi hana. Ladôm galak keu Nabi teukawen peuet bèrèh. Até seumayang puasa sunat, seumayang sunat hana ikot Nabi ladôm. Paih nyan. Hai, kamoe pih, meunyoe hana meukawen peuet teukhém, hai, meuseubunoe. Saboh peurumoh tajak u keudè tanyong. Nyoe soe? Hai, nyoe tapeugah istri ka mungken nyoe soe? Hai, saboh peurumoh. Meunyoe basa Inggréh saboh peue lé? Nyoe soe? Nyoe Iswan bèk takheun. Hai, saboh keu Iswan ka? Hai, saboh nyoe Iswan saboh. Tajak dua boh peurumoh gohlom bèrèh cit, tanyong nyoe soe? Nyoe Istu bèk takheun. Hai, one two. One satu, two dua ka? Meukiban cit barô paih, nyang keu lhèe boh tamé pasai tajak nyoe soe? Nyoe keuh nyoe istri lôn one two three. Maka beungèh lhèe-lhèe boh jeuet. Ladôm bèk cit bak keuneuk ikot sunnah Nabi. Ladôm kadang bak keuneuk mita pahala, kadang han ék bi, yaitu peue nan nyan, han ék geupi keuadelan, meudosa. Maka mak lôn ulang sigoe teuk, meunyoe ureueng droeneuh uroe nyoe peureulèe cinta keu Nabi, beuleueh meuseulaweuet, beuneuh keu Nabi. Nyan lôn peugah uroe nyoe aneuk miet bak jalan uroe nyoe, bak aneuk miet bak jalan uroe nyoe, nyang hana-hana beuet. Nyan yum seulaweuet kadang hai teuh lé. Uroe nyoe pane laloe dong bak keudè. Sigohlom iteubiet baroesa game-game cit domino. Paleng parah neujok HP lé droen. Peue nan nyan baroesa nyan? Putra aneuk baroesa nan nyan? Ah, game PUBG. Na i rumoh droen game PUBG? Dua uroe teuk pap ku, ukeue lé pap pu lom. Nyan tamong bak keudè kupi, teutroh tanyoe. Kanu, kanu, timbak, kanu, timbak, ida kurang seumunuk pike peue. Rupanya game nyan, di game prang nyan, di game seudeuroi. Peujeuet soe salah geutanyoe, mak. Maka lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe peureulèe aneuk teuh teungoh beulincah, beugarang aneuk teuh, nyan aneuk geutanyoe, até teungoh tanyoe hamil, nyan meunyoe peureulèe aneuk beulincah beugarang, peue surat sering tabaca, yaitu surat, ka surat Yusuf lom ka teungeut nyoe. Hai, kupeugah bunoe, meunyoe surat Yusuf peureulèe keu aneuk tari. Man keu aneuk bèk tinggi-tinggi surat Yusuf cit. Ha, deungoe lé, meunan hai bacut deungoe lé. Ha. Bunoe lôn peugah surat meunyoe peureulèe aneuk tari, surat, aneuk peureulèe tari, lagèe lampôh nyoe lôn tari ureueng kalon dua. Peureulèe tari aneuk teuh nyak le jeuet tapék jeulamé singoh. Até iba leubeh lé linto singoh, jeuet tagala blang-blang keudroe teuleudong. Jinoe teuka idong pajroe seupot ka cukéh aneuk. Ani, Ani, Ani. Peue mak? Teubar pesona Ani, pajroe seupot deh paidong. Hah? Kiban teubar pesona man, mata 3 kilo beureubeudôh. Até jak teungku ngon agam bèk, bèk nyan, pane ka tamong keudéh nyoe. Geujak mantong ngon tangen. Padahai geutanyoe peureulèe na teungku meulintèe teuh. Mak, meunyoe geutanyoe meulintèe teungku beungoh ka ibeudôh suboh. Tapi meunyoe geutanyoe ladôm kadang kon meusalah teungku, ék na ibadah mantong nicok keu meulintèe. Uroe nyoe lôn kalon ureueng, meunyoe ban-ban linto barô, nyoe simak mandum. Iwoe meurati linto hana seumayang, bak ikalon malam phon yo nyan, nyan éh malam nyan. Nyan lheueh muprang jih éh malam nyan. Peujeuet bèk malèe ngon matuan teungoh beungoh. Idroe ku nyoe teutah ku éh malam nyoe. Lôn kumuprang tak meujaga. Nyan malam phon. Bai eu malam phon jak seumayang suboh nyan kalon lé mak tuan malèe. Bak ikalon malam phon kamba mak tuan ka geupap ku. Mantong maté lampu geupoh 5 ka. Oh, ka bèrèh nyan. Nyan jikée ka jeuet kubeudôh poh 9 singoh. Nyan kalon meulintèe jinoe. Meulintèe jinoe meunan. Tapi bak ikalon droeneuh malam phon ban neukalon suboh poh 5 di ma tuan, ka geubeudôh ngon ayah tuan, kadang ka geudong imum. Ijeungeuk lé meulintèe. Ijeuet beudôh meulintèe tanyoe poh 9. Han, tapi meunyoe tanyoe malam phon tabeudôh droe teuh poh 9 nyan meulintèe, ijeuet beudôh poh 8.30. Maka suboh padahai meurupakan troh geutanyoe linto rumoh peureulèe linto nyang tem seumbahyang, kon linto beulaga troh. Maka watèe suboh nyan ka hana seumayang di rumoh neujak u masjid, nyan watèe suboh meurupakan watèe malaikat geutreun jak sipeuet raseuki bandum. Watèe suboh meurupakan watèe geugantoe antara ulo, uroe, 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 apa ulo, ulo sarah keu ulo nyoe. Padahai kon watèe malam keu Allah geuneuk gantoe dari ureueng nyang udép daripada keugelapan keu udép nyang peunoh deungon keupeungeuh. Muphom jih dari udép nyang peunoh deungon keuseungsaraan keu udép nyang peunoh deungon keubahgiaan. Ureueng-ureueng seumayang suboh nyan raseuki geuh biasa mudah, mak. Mak, pat beda droe ngon manok? Ci jaweueb sigoe beuh. Satu, dua, tiga. Pat beda tanyoe ngon manok? Soe jaweueb? Ah, manok awai beuh. Jadi droen teulat neubeudôh. Kon meunan maksud lôn, meuneuhai perbedaan tanyoe ngon manok, di manok limong neuk na aki. Oh, geutanyoe hai limong neuk, salah kheun. Oh, geutanyoe aneuk aki limong neuk, di manok peuet neuk, deungoe kuatô beuh. Ha. Manok aneuk aki peuet neuk, soe jijaweueb? Satu, dua, tiga. Ha. Aneuk aki manok na peuet neuk, nyang geuphon putra aneuk aki manok peuet neuk. Oh, aneuk muda jalan. Oh, bèk gadôh ngon chip. Oh, padum, manok peuet neuk aki. Phon peue? Phon peue? Di dada sagai luwa, ya. Ka. Aneuk aki manok na peuet. Nyang peurtama imita. Nyang keudua ipajoh. Nyang keulhèe itoh. Nyang keupeuet iéh. Nyan manok. Ha, aneuk. Di tanyoe manusia limong neuk aneuk aki. Ma limong neuk kiban? Nyang peurtama tamita. Nyang keudua tapajoh. Nyang keulhèe tatoh. Nyang keupeuet taéh, nyang keulimong saboh teuk peue? Ah, saboh teuk. Peue, peue saboh teuk? Peue saboh teuk meukat cindoi. Saboh teuk ibadah, hai Teungku. Maka bedalah, maka meunyoe lam rumoh droeneuh neujak meuseumeuseujid teuk suboh, cukup hebat pahala, pulang meuseudeukah beungoh, kok le nyan pahala. Ureueng-ureueng ibadah suboh, meudoa geuteurimong, peujeuet lom na desya. Na udeb suboh inoe? Meutuwah, meutuwah. Ka, deungoe lé bacut teuk. Maka mulai teuk neukalon ureueng nyang bak neuwoe, beurati neukalon meuseu droe neujak keunoe masjid. Neuwoe singoh linto meuté éh hana seumayang. Nyan neucukéh beujoh neudong. That raya ka manok kèe ka. Ambek geudeungoe hana geubi péng deuk. Beujiôh neuta. Ageupa meuseu aneuk hana seumayang suboh ka. That raya ka manok droe. Hai teuh manok, di manok ka hana ibadah saboh teuk. Maka meunyoe beudah teuk hai neuk kakoh di sineuk teuk aneuk aki nyang saban manok. Maka beda binatang ngon tanyoe, maka beutatem geutanyoe ibadah kepada Allah. Nyan lagèe lôn peugah bunoe, até neujak beuet, meunyoe ureueng droeneuh, uroe nyoe neujak beuet na neupeuduek niet lagèe bunoe, insya Allah teuingat neuh. Tapi bèk neukheun beuh, bèk teuk meunoe teuh lôn peurunoe, neujak aju bak rot, neukheun aju, nyoe geujak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh dalam neutuntut ileumèe agama. Nyang keudua, untuk peudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk keuneuk prang jahé. Di cicém murông teungoh kalon sang brat vaksin kali nyoe kak nyan. Jadi hana peureulèe kheun, lam até mantong na deungoe mak. Ha, maka tarék basa lagèe bunoe geutanyoe nyang keusa, yaitu taniet, yaitu untuk tamita ridha Allah. Nyang keudua daripada agama Allah, nyang keulhèe untuk yaitu taprang jahé. Arti jahé nyoe adalah taprang keubodohan nyang na bak geutanyoe. Ureueng beuet adalah ureueng paleng jroh di ateueh peurmukaan donya nyoe. Hai peujeuet moto neukalon ilèe kon lôn. Hai hantom neumoto lam gampông nyoe. Teungoh tadakwah, teungoh goe, teungoh neukalon aspal curian panas. Oh kon hai aspal curah panah lagoe. Neujak bagah bèk meuruwah Teungku, neujak bagah. Tarék basa bacut teuk bèk deungon ureueng ka. Neukalon beda antara ureueng awai ngon jinoe. Ureueng jameun até kadang Abu Chik nyan hawa geuié, geujak keudéh u likot rumoh, ka geujak peudeb ié lé macik geutanyoe, sam geujak peudeb. Maka peujeuet uroe nyoe tanyoe le keunong peunyakét meunoe mak. Di ureueng awai, até geuneuk tagun ié keu Abu Chik, nyan geucok ié nyan beurati lam mon, maka ié mon beungoh nyang gèt that beuh. Meunyoe na ié bèk bak pèt. Ié nyang teuhah, nyan ié phon nyang treun nyan, nyang keunong embon, nyan ié ateueh nyan jeuet keu ubat. Leubeh gèt bèk na meunjeng, mon tanoh nyan jeuet keu ubat. Ureueng awai geucok teuk ié nyan, geusareng geupeudong lam guci, troh hideh sigoe minggu geupeudong. Lheueh geupeudong ka abéh jidong doi uyueb, geucok lah di ateueh nyan, geutagun keu ayah chik tanyoe. Jinoe na meunan. Jinoe na tapeudong ié pané jak inan bak isi ulang, lheueh tapuwoe meunoe, nyan ban tagom jinoe, bum, tagom. Beurati dhôi phon keunoe treun. Nyang tajép nyan keu dhôi nyan, tapeugah barô saboh aneuk ka prek-prek tajak, prek-prek tajak. Ka. Di ureueng jameun lheueh geupeudong jak tagun geupeuduek keudeh lam dapu nyan, kadang hana apui di masjid tanyoe meugeupruh teuh. Kadang siagoe han udeb ngon apui payah cok buloh, geupingkui masjid nyan geuyub. Kadang hana geuhu, meutamah geupingkui. Kadang teupah geupingkui. Pruh, tui likot. Nyan peujuangan ureueng awai geujingeuk lé ayah chik. Peue lé su, peue ka komplit lom nyoe. Pajan geuteupeue nyan su geuntot, hai su geuntot ureueng inong kan ka khèk bèe bacut. Hai su geuntot ureueng inong kira-kira lam kamba kana nyang meunoh geupék mata, iteubiet. Pap, meunyo putôh bulèe idong bèe nyang meuciet nyan. Meunyoe teumeung toh, maka mak, ureueng agam kan sering meunoe dari toh geuntot. Truk baju nyan. Ureueng agam sering tema nyang dah. Phop keunan. Jadi geunteuk ureueng agam nyan lom hana peunyaring phop nyoe. Geunteuk ron gara-gara ron ureueng nyan keu le malèe meunan ureueng inong. Coh, peuleueh. Nyan meunyoe na keura lheueh beureuto keura lheueh. Ha, maka kan nyoe keupeugah geunteuk ureueng inong khèe ureueng agam khèe cit. Ka. Maka mak meunyoe linto nyang batat-batat that, sigoe ka hana geuh teuh magun, nyan keuh nyan neupah hanciet nyan cap lam kuah aju. Ha, ureueng agam nyang singoh tego nyan, mada di teuh goe lé wajah ka, betapa cinta aku ka. Puhan cinta meureusak geunteuk keuneuk biet nyoe. Tarek lom bak ileumèe nyan, nyang kira ureueng lé Nabi simak na roh tanyoe toh. Bèk uroe nyoe peugah, "Teungku, Teungku, lôn ka lheueh khauri keu Nabi, bunoe Teungku cukôp bèrèh-bèrèh Teungku. Dalông lôn cukôp hebat-hebat Teungku." Na bunoe teungoh khauri Teungku, na ureueng ka na ladôm pua-pua u rumoh, bak geupua-pua masak keucap lông Teungku, geuneuk geuba plastik, roh geuteumok akhé-akhé ureueng geupike nyang masak keucap cit. Ka lam plastik gob aki. Peujeuet. Nyan ban mangat kuteumé masak keucap lông. Tapi mak geutanyoe neudeungoe lông Abu, rupanya Nabi barô geukira ureueng tok dua boh gohlom. Ci simak na roh droeneuh. Lôn peugah malam nyoe. Kheun Nabi meunoe, ha. Al-insanu nau'anen alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin. Ternyata manusia, kheun Nabi, cuma na dua boh golongan. Nyang keuphon adalah ureueng nyang tem beuet, nyang keudua ureueng tem seumeubeuet, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, krimu nyang idong bak punggong leumo cirét. Rupanya ureueng tem beuet adalah krimu nyang idong bak punggong leumo. Teukeudi lam gampông nyoe na ureueng kadang ku hebat, moto ku ayeue ureueng kaya, hana geujak beuet, neucukeh bak keudè. Iya, abang krim ka lewat. Hah, peue kah abang krim? Krimu. Ureueng inong pun nyang teungoh-teungoh kadang na kak-kak hana geujak beuet keunan, neucukeh. Sudah krim. Krim peue? Krim nyang peumuteh muka kheun hai. Peugah teungku dakwah baroesa, nyang na beuet krimu, kakak krim, krimu. Neuseumalée sabe geutem jak, hai mak. Rupanya ureueng-ureueng nyang jak beuet adalah nyang keu nyan kira ureueng. Hai, man teungku lôn hana kujak, hana kuseumeubeuet paki, ét ka neubeuet nyang kira u. Sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon ibadah, walau troh keunoe meugroh-groh teungeut neuh. Kadang até ka beuet droeneuh, ha, bak sagoe, "Iet groh, iet groh." Nyan kira. Ho neuh, rupanya ureueng nyang jak beuet teukeudi keunan geuéh teungeut geukira. Tapi bék cit meunoe, neuteupeue teuh malam Jumat na beuet, beungoh nyan neujak ceumangkôi. Neujak pinah broh, neupeubuet-buet beuhék teuk, malam neucana éh keunan nyan hana kira. Nan deungoe? Man bék cilado ureueng até geuteupeue ureueng teungeut geujak meunan. Iet groh, geujak sidroe lado ureueng inong na tabek keubeue. Iet groh nyoe, iet groh jih ka. Lagi awak gade pa-pa deh kon. Ka lé dawa ada beupak beupak muka meuleuh ada beuet nan. Jadi bék, maka ureueng inong mak beuleuheun ureueng droe na neubeuet nyan, ladôm bak ureueng droe na tabiat tikoh, tabiat keubeue, kupeugah bacut. Tabiat tikoh nyan teuh, bagian cok meulikot. Teukeudi ilat bajée linto ilikot, tham ilat bajée, geujak gobnyan, cup, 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 cup. Tueng lé 10 ribée, ya. Na lam gampông nyoe. Ladôm linto tanyoe jikeubah péng 100 ribée, reuncana preh ngon woe Banda Aceh keuneuk bi, yaitu, kupi SP Sanger Presso. Iwoe limong idéh Banda Aceh, yum kupi espresso dudum saboh glah. Saboh aneuk kaméng yum. Keubah 100 ribée. Geutanyoe paih rumoh teuh adalah tabiat tikoh. Ijih ijak, "Oh, linto geumanö?" Cup, cup, cup. Tup 50 ribée jih. Ipeuplueng ju keudeh, syup, ibalai badée rôn, suap, u likot rumoh keudeh. Ijeunguk. Pasti hana geu nyan. Nyan tikoh nyan, tikoh rayeuk nyan. Geusok bajée linto tanyoe geujak keudeh u keudè, u keudè laweueng. "Hei, Markos, pat geuh?" "Hei, lôn ka dak troh keu nyoe." "Kos, padum lam moto kah?" "Nam tujoh, Bang." "Oke, peutamong mandum keunoe. Kuat traktir bak kah uroe nyoe." Si Markos bak lam moto, suap keunoe u keudè laweueng. "Hei, boh kupi, martabak, hei, weng, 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 oh, foh, boh yu." "Hei, boh uleue na." "Oh, hana, na boh uleue kah, hana deh boh." Sab lé weng gagah that peugah bah, na péng, na péng gagah tanyoe, sab dua. Ka lheueh peugah haba poh beurakah ngon ngon inan kah? Tanyoe. "Hei, noe lé. Hei, bil, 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 bil." Hai bil kan cok péng. Troh lah bil keunan. Dia leubeh baca sedekah leubeh. Alhamdulillah, jumlah seudeukah bak malam nyoe, masya Allah. 17.365.000 rupiah. Masya Allah. Maka budi na titik lé gompa baksa. Rupanya kon 1.736.500. Masya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubalah beunyang na ureuëng meuseudekah malam nyoe. Dan na meuseudekah na dua boh cara ci simak, nyang geuphon bak taniet seudeukah bunoe, yaitu tameulakée beubalah uroe kia. Na saboh teuk mak na toniet bunoe, ha? Bak neutiek seudeukah bunoe toniet. Sab neutiek. Nyoe lôn peurunoe beuh. Sab neutiek, neudong bunoe, ha? Ya Allah, ya Tuhanku, lati. Neubi pahala seudeukah. Keu soe phon? Keu soe phon? Pane keu ureuëng jih phon? Ata droe teuka hebat that. Keu droe teuh phon. Meunoe cara. Peuam tatiek tadong. Ah, Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Meusti kon keu lôn, kon keu Teungku Saipul nyoe. Meusti, nah. Ya Allah, Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Nah, lheueh nyan barô keu ureuëng chik keudroe telepon. Dan keupada keudroe ureuëng chik lôn, dan keupada gurée lôn, dan keupada gurée-gurée lôn, dan keupada ureuëng saleh, dan keupada ureuëng syahid, dan keupada kaum muslimin, kaum muslimat, baik yang masih hidup ataupun sudah mening. Gara-gara pahala seudeukah geutanyoe, meuleupie teuh ureuëng lam kubu bunoe sidroe, ureuëng saleh awai. Gara-gara geuta, na meunan meunoe. Na meunan meunoe. Jeuet neumanfaatkan meunan ilmu meunoe lom hai. Dengan beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Inilah. Nah, dengan beureukat doa ureuëng nyan mandum. Ureuëng toh, ureuëng bunoe, toh ureuëng bunoe. Ureuëng chik tanyoe, ureuëng saleh, aulia Allah, nya. Dengan beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Peue tameulakée phon? Peue tameulakée phon? Peurumoh saboh teuk, lakoe saboh teuk. Kon, phon seulamat, neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah. Neuteurimong amal ibadah lôn, ya Allah. Neupeujôh daripada segala mara bahaya. Barô lakée-lakée. Meunyoe ladôm gohlom na kawen, peureulée linto beukaya, jeuet meudoa bak Allah, neubi beukaya, bék tuwoe lakée meunoe. Bék rhom lakée, "Ya Allah, neubi lôn linto beukaya deungon beureukat pahala seudeukah," sab geubi linto kaya. Lheueh meukawen ka kriet. Hai kaya jih. Tayue bloe boh iték limong boh saboh bloe. Ta udeb linto kaya ngon linto kaya kriet. Maka lheueh meudoa linto beukaya, bék tuwoe peuduek kaya jih. Jiwa ka. Nyan cara meuseudeukah mak. Hai, tapi mulai singoh bék si reuncana meunoe, lheueh peurunoe meunoe, lheueh na ureuëng troh seudeukah bak rumoh neuh, lheueh neutiek, ting su meuseu. Lheueh neukheun ting, ijak ureuëng mita seudeukah laén. "Hoi, hoi, keunoe lé, keunoe lé, keunoe lé." Peue? Preh lé beuh. Nyan pahala seudeukah lôn kan keu lôn. Dan keudua ureuëng chik lôn. Dan pada gurée-gurée lôn. Dan ureuëng saleh, ureuëng syahid. Latée ureuëng sa. Padum tiek kak nyoe ting that su leugoe. 1000 neutiek, 18 boh kubu peungeuh. Jadi jeuet meunan yue dong gob meunoe beuleu-leu tiek, meunyoe hana yue dong gob hana peue. Cara jih meunan. Deungon beureukat pahala seudeukah latée droe, deungon beureukat droe nyan mandum, neumeudoa geutanyoe mandum, yaitu beuseulamat iman. Maka mak, nyan pahala seudeukah nyoe mandum tameudoa beugeubi singoh uroe kiamat keulak lé Allah geubalah setimpal keupada geutanyoe. Mak, berhubung watée ka poh 12, lôn cukéh mantong 15 minét teuk bah. Jadi mak, neusimak biet teuk, ureuëng nyang beuet adalah beutôi ureuëng nyang cinta keupada agama Allah. Maka mak sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon ibadah walau meugroh-groh teungeut neuh. Hai, meuduek lam gampông nyoe lôn keuneuk tanyong na neumeurunoe lagée nyoe jisimak. Bék singoh eunteuk ka han geutueng. Ha, hai, keuneuk. Rhah jaroe phon peue sunat peue wajéb. Beuteu'oh, pisahkan mana sunat, mana yang, cok ié boh labah peue sunat peue wajéb. Cok ié rhah muka peue sunat peue wajéb. Oh, mahé that lagoe gampông nyoe. Óh lheueh nyan rhah muka inoe niet, niet nyan sunat peue wajéb. Hayeue that lagoe gampông nyoe. Óh lheueh nyan cara niet kiban inoe, niet nyan peue sunat peue wajéb. Kiban cara taniet. Nyan bèk tanyong. Simak, meunoe cara niet. Hai, meunyoe geutanyoe han sah udhu, han sah seumayang, nyan mak. Karena udhu merupakan perantaraan untuk talakukan amal ibadah seumayang, até han sah udhu, nyan han sah seumayang. Keempat, maka ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe malam nyoe masalah udhu bèk utée teuk, nyan merupakan ureuëng-ureuëng nyang keuneuk geubuka sang pintoe syeuruga. Hai takheun syeuruga, ngok ibadah, ngok amin, bèk ibadah dum. Ka, lôn pernah i Bogor, lôn pernah meunoe hai cara rhah muka, bak lôn tanyong rhah muka peue sunat peue wajéb. Geukheun, Enggak pernah saya baca. Nya ka meuramah nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang hana rhah muka, geuniet bak rhah muka nyoe, nyan han sah wudhu. Hai mak, teubalée lé ureuëng pai. Hai. Han sah wudhu hana neuniet. Cara niet, saja lôn angkat hadas nyang keucil takheun, bék rô meukheun hadas nyang besar. Meunyoe meukheun hinoe saja lôn angkat hadas nyang besar, payah tarhah punggong-punggong. Maka di rhah muka bék neugeungkah hadas, kiban neukheun saja lôn angkat hadas nyang keucil, meunoe neuputa lagée simpati seutat siap minoe. Pada anggota wudhu perlu atasku karena Allah Taala, neugok-gok inoe bacut sa, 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 sa. Oleh nyan bibi le that-that ureuëng han sah gara-gara bibi. Ladôm ureuëng até geumudhu merah bibir hana keunong han sah meunoe hai. Ya gai? Geugampét. Ya geuli lipstik color fit adi nempel bak pepep nyan. Nya geurhah muka hai. Sah. Han, tapi kiban cit mudhu nyang sah meurupakan ureuëng-ureuëng nyang até geurhah wudhu, nyan até geurhah muka, nyan bibi luheh, seuluheh-luhehnya. Ci peuluheh sigoe bibi luheh kiban dah? Ci sigoe meunahan? Meunahan? Beumeukuprek lagée bakat di rhah. Nah. Ka. Ureuëng-ureuëng nyang na ilmu meuri até geurudah ie, até geurudah ie. Nyan ladôm ureuëng nyang na ilmu meunoe hai, lé geubôk ie labah. Ha, ho geumé ladôm ureuëng até geurudah. Inoe hôi mé ie até grok-grok nyan ho geumé inoe. Ho geumé inoe, geuweuet. Ho? Kupeurunoe saboh iéleumé jeuet. Meunoe hai, teuneukok ie neuboh labah inan geumeuisyarah. Kiban meuisyarah meunoe hai. Sab tacok ie taboh. Até tagrok-grok meuisyarah. Kiban meuisyarah meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku. Hai, dukon até peukeunong ureuëng meuisyarah cit. Ha, nyoe mak. Dukon até peukeunong ureuëng meuisyarah cit. Mak, nyang inong-inong nyan, nyan bék peukeunong lé gob, nyan bak ôk mudah peukeunong. Nyang keudua bak ukée mudah peukeunong. Nyang keulhée bak silop, bak silop beuh, bak kalang silop nyan. Maka silop adak neubloe 3.000 limong reutôh u luwa rumoh neukeubah. Meunyoe ikréh nyan, ipeuduek trijo neuh, siat neumén gitar. Siat mén gitar. Maka peureulée, nyan meunyoe ukée bék tiek-tiek meurangkapat, ôk bék tiek-tiek meurangkapat, maka ôk tanom. Meunyoe ka lheueh tanom, ieu lé awak peukeunong nyang hana aktif lé ka keunong ngon bumoe, ka maté. Ka pat mandum. Ha, ka ulang lom maksud. Até geutanyoe boh ie labah geumeuisyarah meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, ya Allah, neubi beureuet desya lôn. Puah, neuruwah. Na beurokon lagée nyan. Pane beurokon, até kana ie labah, pep, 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 lé bak aki ngon, hai seuuem nyoe. Óh lheueh nyan nyang ngon nyang seuuem aki, ikah kiban lé keu bawah, icok ie, pep, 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 ka bak bajée teuma. Itikai goe lhée uroe hana. Jak keudeh jak seumayang. Allahu Akbar. Ureueng sampéng. Paloe pat leubeh tigoe maté nyoe. Hai lhée uroe na tikai goe ureueng prek bajée gob nyoe. Abéh seumayang sayang panitia meulasah atau meuseujid sang maté tikoh di ateueh loteng. Singoh meuyak ék yak koh yak prek sa tikoh maté. Gawat that khem lagée khem nyi lorong keudua. Ka, óh lheueh geutanyoe meunan meuisyarah kiban, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, neubi beureuet desya lôn," pram neuruwah. Nyan barô beutôi ureueng meuwudhu. Na beureukan. Tapi troh lôn keunoe beubahagia neuh. Paih di akhé keuneuk peugah haba paih poh 12. Meuteumeung peugah nyan, nyan luar biasa mulai malam singoh ataupun singoh meuwudhu, bék si meunoe lôn peugah meunoe, jak bak kulah beutôh pisahkan, teuh sunat teuh wajéb meuneujak di droeneuh. Nyoe sunat, nyoe sunat, nyoe wajéb, niet rhah muka wajéb, nyan ka meuramah. Karu bandum. Meunan cit boh ie labah, bék neukheun, bék lheueh boh ka neukheun. Pap neuboh. Allah, ya, Allah, pap maté teuh. Jadi bék kheun, tapi meuisyarah kiban. Kheun, meunoe meuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, neubi beureuet desya lôn, pram neuruwah. Jadi sigoe meuwudhu meunyoe na ilmu meuteumeung lhée goe lakée keuampunan desya mak. Maka lôn ulang sigoe teuk, meunyoe tanyoe na tajak beuet, yakinkanlah geutanyoe troh keunoe bandum, nyoe ilôn yakin keu ureueng droen singoh meurupakan ureueng-ureueng nyang akan meureumpok ridha Allah. Até taat neuh keupada Allah, taat neuh keu Rasul, yakinkanlah nyan adalah meurupakan ureueng-ureueng nyang tem beuet. Maka mak lôn ulang sigoe teuk ureueng meuwudhu, beugeutoh pisahkan mana sunat dan mana yang wajib. Contoh, rhah jaroe phon itu adalah sunat, rhah abah sunat, rhah muka adalah wajib, niet rhah muka wajib, óh lheueh nyan rhah jaroe sampai troh singkot. cukée adalah wajéb, rhah ôk keunong ôk, rhah dho-dho nyan, ya, keunong ôk meulhèe ôn, nyan adalah wajéb, rhah punyueng sunat, rhah gaki wajéb, teurtib adalah, ulang sigoe teuk, rhah punyueng sunat, rhah aki wajéb. Teurtib wajéb. Maka mak, berhubung teungku-teungku geutanyoe jeuem ka teulat bacut, maka mudah-mudahan geutanyoe malam tacok keusimpulan laju. Geutanyoe seumoga beurôh singoh lam ureuëng nyang tem beuet, ureuëng jak mita ilmu nyoe meurupakan ureuëng nyang geukira jroh dan cinta keu Allah, cinta keu Rasul, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Wa may yuti'illaha wa rasulah." Sibarangkasoe taat kepada Allah dan keu Rasul-Nya, "Faulaika ma'allazi an'amallah," maka mereka tersebut akan bersama dengan ureuëng-ureuëng yang geuberikan nikmat oleh Allah. Tacok keusimpulan malam nyoe, bandum geutanyoe beurôh lam golongan nyan, meunyoe geutanyoe peureulée udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada ureuëng panas, petunjuk daripada kesesatan, maka beuseuring-seuring neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Maka mak, berhubung watée ka poh 12, kureueng bayeuk thèh, maka tasambong kembali bab sembahyang lain kali karena panyang that-that, mungkin na keunong lôn daerah nyoe teuk jeuet neujak. Maka inoe soe beuet jaroe rah biasa, peue droe neubeuet jaroe, peue lôn baca doa, peue droe neubeuet amin, kiban inoe rah? Lôn baca doa, droeneuh amin na. Oh, sama lagée ideh lagoe, buleung jaroe peugah ju.